Okay, so landing again to uthenga wathu wa lero tikhala tikukupasani uthenga umene utchedwa malipenga asanu ndi chizindikiro cha Mulungu. So last week tinapanga link malipenga asanu ndi miliri isanu ndi iwiri, right? Malipenga asanu ndi awiri ndi miliri isanu ndi iwiri. So actually ningosintha apa, I think ningopasintha malipenga 7. Yeah, so malipenga 7 running. Okay, so yes, so phunziro lathu lero tikupanga malipenga 7 ndi chizindikiro cha ndani cha Mulungu. Malipenga 7 ndi chizindikiro cha Mulungu. So last week tinapanga malipenga 7 ndi miliri 7 koma wiki ino tikufuna tondo malipenga 7 amene akugwirizana ndi chani chizindikiro cha ndani cha Mulungu. So ndithu mutate mwachita mwayi mutapeza video imene ndapanga last week kuti tikhale ndithu limodzi. Alright, so tikhale ndi nthawi yopemphera. Tipemphere. Ambuye tabwera kuti tikuthokozeni inu chifukwa mwakhala nafe kwa zaka ziwiri imene takhala tikupanga study buku imene la chivumbulutso. Mayamba chaka chatha apa chaka chathu chachiwiri tikukwanisa ndithu chaka pano pamene tikupanga study buku imene chaka cha mayi khala ndithu chaka chachiwiri. Pemphero mukhale nafe Ambuye mutidalitse ndithu mukhale nafe monga mwa nthawi zonse ndikulimbikitsa ife muzina Yesu Khristu pemphera. Amen. Right, so tikaona muno bwino maphunziro tinayamba mu 2024, right? So by 2025 nditi chaka chimodzi chadusa tikupanga study buku limene ifani ndofunikira kwambiri, buku limene likubweretsa uthenga womalizira Yesu Khristu atamuonekera ndani Yohane, meaning uthenga womalizira kumapeto a nthawi. So tikaona limene tinaona last week tinaona kuti pali malipenga asanu ndi awiri, pali 1 woyamba, right? So lipenga naso kuniseni chichitika, lipenga lachiwiri ili, lipenga lachitatu, lipenga lachi number 4, kena lipenga lachi number 5, lipenga lachi number 6. Done 1 2 3 4 5 6, kena wayani lipenga number 7. So tinaona malipenga amene akumenya pa dziko lino lachani labasi. Okay, so tongopanga ka history kamene zinakhalira. So tinaona kuti no mene Yohana anayitanidwa tinobwera mmwamba muno pa chapter 4. Chapter 5 atipanabe amene adakatha kusegula buku. Chapter 6 papeza kuti ndi Yesu amene akusegula mbiri kapena akuonesa mbiri ya Chikhristu. So anaposegula buku lake Yesu Khristu yosingizana ndi zizindikiro 7. Choyambira anaona akavalo oyera amene anakugonjetsa ndipo anankakugonjetsa zimene zimene Chikhristu zimene chimayamba muzaka zoyambirira za Chikhristu makamaka mpingo wa apostoli ndi ophunzira wa apostoli. Kena wanaona chizindikiro cha number 2 akalavalo ofira sinza tino tamene Akhristu amasakira ndi kuphedwa osati masewera, right? Ndipo mwazi wawo unathandiza tino kakankhe uthenga. Kena pamene timaona akavalo wachitatu amene amaoneka kuti no akuguga chifukwa tino ali ndi chani maskera awiri akugulitsa mawu a Mulungu, akugulitsa choonadi pakakhale pa mtendere, right? Pamene Akhristu ananota ndi bwino kuti tipange ndithu mgwirizano ndi dziko ndipo ziphunzitso zawo zina anazisintha kuti zikavomereze dziko kuti pakhale ndithu mgwirizano umene. Chifukwa cha mgwirizano umene pamene pabwera akavalo wachi number 4 amene amaoneka kuti ali pero zinjiro munthu akamulira khungu limabwera mbuyo. So akavalo amene ali ngati mbuyo sinza tino Chikhristu chichetani chazidala ufumu wa Khristu sukuonekeranso wanthanana yayi pamene pamabwera no ndithu apa kuonesa kuti no anthu aja amaphedwa mu nthawi ya akavalo wambuyo, anthu amene wanda amene aida Khristu enieni ndeli ngati akupanga review Chikhristu chonse no ngakhale Chikhristu chimaoneka chonchi panaiso Akhristu ena amene amaphedwa mu nthawi imene ya akavalo wachi number 4. Akhristu awandi Akhristu enieni awandi amene ali ndi chiyero cha ndani cha Khristu Yesu. Ndipo tanaona no mu chizindikiro cha number 5 amene ndamene tikuonesera no Chikhristu chikuonekera poyera kuti no Chikhristu chenechi ndi chiti chimenechi. So iyi ndi analysis ya Chikhristu imene chayendera. Kina tinaona no pazabwera chizindikiro cha number 6 chimene chikupanga signal kwa anthu a Mulungu kuti nabakosana nthawi yatani nthawi yatha ndipo tsiku lopsa
la Yehova layandikira. So tikamakamba za tsiku lopsa la Yehova tikukamba ndembemeleko ya zimene zichitika pamene amene Mulungu afuna atani azionesere yekha kudziwa basi. So chizachitike njani munthawi imwe tinaona kuti pali ndithu kusindikizidwa kwa anthu ake a Mulungu, koma kusindikizidwa kumene kukuchitika osati after zizindikiro zitaonekera ayi. Kusindikizidwa kwa anthu a Mulungu amene anyamula akacheza manja mwawo kufunika kuchitike mu nthawi iti iyi ya chizindikiro cha number 5. Tinaona zimene last time ndipo sitikhazikikapo kufotokoza chuma tinaona kuti ndi choncho. Chifukwa chani? Chifukwa no pamene dzuwa mwezi nyenyezi zikusokonekera pakuti lafika tsiku la mkwiyo wake ndipo wakhoza kuyima ndani. So tikamakamba tsiku la mkwiyo mina tingopita kuma changu ngopanga make sure tisingopanga butcher the understanding ningosegula verse machangu kuti ndione zoonati chani. Chapter 6 verse 17. Yes, akuti no pakuti lafika tsiku lalikulu la mkwiyo wake ndipo akhoza kuyima ndani. So apa chapter number 6 verse 17 akukamba za mkwiyo wa Mulungu kuti watani wafika. So chimene chizapange signal kuti mkwiyo wa Mulungu afika kapena chitetezo cha dziko lapansi chatha ndi dzuwa kudesedwa, mwezi kukhala ngati mwazi, kenako no nyenyezi kugwa, chivomerezi chikulu. Zimene zidzapanga signal kwa anthu a Mulungu makosana ntchito yana atani yatha yolalikira. Tulukani mmenemo musakhalenso ndi nthawi yotani yolalikira. Now chifukwa kuti no nthawi ya mkwiyo ndi nthawi yoti anthu asalalike. Chapter 15 imatiuza ife mkwiyo wa Mulungu ndi yani. Ndipo atanaona miliri isanu ndi iwiri mwayo munazaza mkwiyo usasanganizira ndani wa Mulungu. So tikamakamba za mkwiyo wafika ndi nthawi ya miliri. So ngati apapa chizindikiro cha number 6 chutiuza ife kuti mkwiyo wa Mulungu wadza ndi nthawi ya miliri yambe kutani kugwa. Okay, fani mkwiyo wa Mulungu ndi miliri muchivumbulutso, right? Which means lero tinokusindikizidwa kwa gulu ili limene tikulicha 144,000 kapena gulu sikungachitike after miliri ifuna yambe kugwa, zofunika zichitike before. So panafusidwa akhoza kuyima ndani. So chapter 7 imayankha ifunso imene inafusidwa kuti akhoza kuyima ndani. Ndiyoti anthu awa afunika ayime before miliri yayamba kugwa. Mwanjira ena anthu afunika asindikizidwe mu chizindikiro cha number 5. Mukuona amenepe silupanga review kuti tiyende limodzi. So pamene tikuonano miliri isanu ndi iwiri ikugwa. Mukuona pamenepe. So chapter 6 verse 17 mkwiyo wa Mulungu wadza akhoza kuyima ndani. Mkwiyo wa Mulungu wadza akhoza kuyima ndani. Ndapa akuluza ife kunena kuti ndi 144,000 kapena gulu limene likumapita nthawi imene akhoza tani kuyima. Koma ndere ngati akuyima ndere afunika ayime before miliri yayamba kugwa. Manje kana afunika asindikizidwe before this. Kenako miliri ija ikugwa nthawi yake iti ndi imene tinaona kuti miliri isanu ndi iwiri ndi malipenga asanu ndi awiri. Nikuona miliri ikubwera pati apa. Mwana amenepe. So komano ngakhale pali miliri isanu ndi iwiri pa china icho chitika mkatikati mwa milirimo chimene akuchitcha kabuku kang'ono, uthenga wa buku kang'ono ndi mboni ziwiri. So chimene ichi tionanso kunena kuti Mulungu anapanganso chimodzimodzi. Kabuku kang'onoka kabuku kang'onoka komanso mboni awiri. So tionana no I think mayiga obwera kuti zakhala to next week of course zakhala phunziro ndi brother Enoch. Komano weekend tizaona na kuti miliri isanu ndi iwiri ikamba kugwa kapena malipenga akamba kuomba amene ali miliri ndiye kuti silingakhale ndi kabuku kang'ono ndi mboni ziwiri. Fani mboni ziwiri zifuna zalike zinthu zake zili kuti zimene zili mkabuku kang'onoko kamene kasigulirako. Mwanjira ena mboni ziwiri izi zikufunika ziyime before malipenga asanambirani kumenya. Komano mboni ziwiri anazika kukuchifanyana anazika pakatikati pali lipenga yachi number 6 and 7 ruza ife nena kuti tikamvesese akamati mafumu adziko namba khala mafumu a Kristo Mulungu wathu ndi Kristo wake. Chimene kuti chivesese tifuna tivesese ntchito ya mboni ziwiri. Okay, so tikamaona apapa bwinobwino tione mmene Mulungu anapangira. Anabweresa cha chizindikiro cha number 5 arantha kulira pasi baja bagwa lansembe zimene zikutola ifori yana ngakhale zimoneka ngati Chikristu chaguga Chikristu chabwera ngati kavalo wambu ayi ndithu mu nthawi moyo ya Kristu ene anaona akuphedwa Akristu ene ndi amene analota obisika ngakhale zimoneka tona Akristu ambiri atani agonjera kuboma apa
kavalo wachi number 5 akhristu ambiri agonjera kuboma ya chiroma kena ngono Kristo yaguga ayi ndithu akhristu ena sanagonjere kuboma akhristu ena analobisika ndi amene amaphedwa, right? So anawuza kuti ine mugone mpaka akapolazana ataphedwa. So pamene tikuona ndi chizindikiro chatani, chizindikiro cha number 6 kuti no iyayi ndithu dziwani mwezi zadesera mkwiyo wa Mulungu wadza. Koma mkwiyo wa Mulungu udza bwanji pamene anthu a Mulungu sanasindikizidwe. Mwanji lena anthu a Mulungu afunika asindikizidwe before mkwiyo wa Mulungu utadza. Afunika anthu a Mulungu asindikizidwe pa chizindikiro cha number 5. Now afotokoza zimenezo afuna natu zeno za mkwiyo wa Mulungu. Ukugwa uja mkwiyo wa Mulungu ndu malipenga 7. Malipenga 7 kazamba kuomba miliri isanu ndi iwiri kazamba kuomba kena akuchitika njani? Kuchitika njani atu mbali mboni ziwiri. Mboni ziwiri isanabwera bafunika akhale kabuku osegula. Mwanji na mboni ziwiri ziwala uthenga wocheka nkabuku kakang'onoka. Now mboni zimene sizingalike mnthawi yatino miliri ikugwa. Chifukwa miliri kamba kugwa chitetezo chasikira. Mwanji na mboni izi zofunika zibwere before miliri isanu ndi iwiri. Pamene timazamvetsa no okay mboni ziwirizi kabuku kakang'onoka zikuyimirira movement ya 144,000. Pamene timazipanga connect. Okay, makosani ndimapanga review pali amene ndi funso pa zimene ndapanga review apa sanapitirire. Okay, ndiye okay, tafotokozanso nsina mali ba ujeni bamboni ziwiripo. Fotokozanso kuti mali kubwerera pachani pa before miliri isanu ndi iwiri. Yeah, tikunena kuti no mboni ziwiri izi ndi mu chapter 11 mboni ziwiri zikufunika zigwire ntchito yake before miliri isanu ndi iwiri. Okay, mukakawerenga mu chapter 9 verse 1 to 4 akuruza ifunana kuti lipenga inaomba ndipo linapatsidwa mphamvu zoti litenthe dziko, right? Koma kunena kuti no musayiphe iwo amene ndi zizindikiro chandani cha Mulungu. Mukuona? Mwanji lena malipengawa akuzatentha kapena akuzaononga anthu amene alibe chizindikiro cha Mulungu. Mwayena ameneyo. So malipenga akayamba kuomba ndiyoti anthu a Mulungu asinjizira kale. Mwayena ameneyo. So malipenga ambara kuomba anthu a Mulungu asinjizira kale. Koma noti kamafika malipenga lachi number 6 pamakhala chipozi pamakhala chigapu chachikulu. Lipenga lachi number 6 pamakhala chigapu pakakhala chigapu ichichi pamazabwano chimu chapter 10 ene amakamba za ngera amene anabwera ndi buku losegulira. Yohana anawuzeda ajede buku. Yohana adadya buku lanozera upiteso kaninire kena pamene wa chimu 11 auti mboni ziwiri ndizapasa mphamvu mboni zanga ziwiri kuti zikalike etc, right? So which means now no movement ya chinamba chimu 10 ndi 11 buku la ngono imene kupanga litu mboni ziwiri zimene sizingachitike nthawi ya ndani ya miliri. Fate nthawi ya miliri ikamba kugwa anthu a Mulungu asingizidwa kale. Dziko lapansi limene kulandira yani ningoti akhristu abodza amene ali mdziko namene kulandira miliri malipengawa. Mwayona? So which means ndiye kuti no ngati mboni ziwiri zikupatsidwa mphamvu zikalike sizingachitike mu nthawi ya yani ya malipenga. Ndiye mboni ziwiri izi zikufunika ntchito yake zigwire before malipenga atatani asanayambe. Now why is it no Mulungu akuyika mboni ziwiri ndi buku lang'ono pakati pa miliri ya number 6 and 7? Chifukwa now no tikamakamba za lipenga lachi number 7, lipenga lachi 7 ndi declaration of no mafumu uno amakhala Kristu ndi ambuye wake. Now chifukwa cha declaration imeneyo ndiyoti tifunika tivisese why zikukhala choncho. Ndikuona Mulungu akubweretsa buku laling'ono kubweretsa pamodzi ndi yani mboni ziwiri. So tikaona mboni mwendo na mboni ziwirizi ndi gulu lomwelo limene licha 144,000. So tisapanga ndithu nthawi yabwino yopanga compare magulu awiriwa mpikuzo yake lapadera mono ndi gulu limodzi anda ufumu wa Kristu. Gulu lomwe timazalona anda ufumu wa ndani wa chirombo kuti no akamakamba za remnant ndi gulu limene lili ndi mzimu wa chinenero, right? Manjirena zakhala gulu la aneneri, right? Tikaona mboni ziwiri zikupatsidwa sojani mphatso yachani kuti zikanenere. So timaona 144,000 remnant ndi mboni ziwiri ndi gulu limodzi. I don't know ngati mwayankhidwa brother Ese. Okay, athokoza. Alright, ndetupitiriza pakhafuso just ask otherwise ingopirikire. So tiye tione chithunzi chimenechi
chituzi anafotokoza bwino. So tikaona miliri pali 1 2 3 4 5 unaona tione miliri ngati woyamba, wachiwiri, wachitatu, wachifolo, wachi5. Okay, pamene muliri wachi number 6 tione pali miliri ngati apa simthawiri 1 2 3 4 5 nice isana maila kuisa pa namba amapanga manje. Okay, miliri ipo 7. Okay, miliri ipo 7. Oh, okay, uyu ndo wayambirira uja. Okay, ndapesesa. Ngero uyu ndo yambirira wachi chapter 8 verse 1 amene anaponya jani, anaponya choyikamo jani, choyikamo zofukiza pa dziko lapansi. So ngero wayambirira uyu akuponya muchofukiza pa jani pa dziko lapansi manje ena alabeso kupembedzera pamaso pa Mulungu. Okay, paja nomapemphera oyera mtima ndamene akuyimira zofukiza ichocho chisensa chimene chimemera chitezo ncheta chotsegulidwa. So zonkhirazo zikuyimira mapemphero oyera mtima osakaniza ndi chiyero cha Yesu Khristu. Komatu pamene chikuponyedwa pasi ndekuti iwo amene sanalandire chisomo cha Mulungu, amene achikana, ameneyo Mulungu wasiya, ndi pamene pabwano chani lipenga loyamba. So manje lena ngati akamba zopembedzera akamba za iwo amene anali mbali ya ndani ya Khristu, akhristu amene anali mbali ya Mulungu koma anasankha kuti amutuluke. Pamene wamba lipenga loyamba, lachiwiri, lachitatu, lachinamba 4. Okay, so tizaona tuno malipenga 7 ndikhala ndiphunzirana ndiyang'ana 1 by 1. Okay, 2 weeks from now tiona 1 by 1. Of course zina ndisaname sizoti ndingakwanisa zifotokozera fati zinazo zizeziwa nthawi ili nkudzayo, komano chomwe ndikuza nchitono malipenga amene ndi miliri isanu ndi iwiri. So lipenga lachi number 4 lakulitcha kuti wow kapena kuti tsoka, atipale matsoka atatu. So loyamba lamenya, tsoka lachilinso atatu lamenya. So tikakawerenga chimu chapter 9, chimu chapter 7, sorry, osati chimu 7, chimu chapter 11 mwina atingopitako mukapita chimu chapter 11 ndidakapempha kuti mudakhani mabaibulo anu fati mavesi ndi ambiri ena asindizaika yemwe apano kupanga review. So mukhale ndi baibulo anu mtizisitatana sana bwinobwino even amene mukuzaonera later on. Tikapita pa chimu chapter 11 verse 14 mumve amenepe pali malipenga atatu amene akuwatcha kuti matsoka atatu. Okay, matsoka atatu amene ali ndi Bible, ali ndi Bible amenepa makosana, ali ndi Bible linalo chivumbulutso ya. Okay, tapita chimu chapter 9 verse 12. 9 verse 12, yeah. Verse 12. Yes. Verse 12 akuti tsoka loyamba lapita, taonani akuzanso matsoka awiri mtsogolomo. Yeah, so tsoka loyamba lapita imene inali ngati lipenga lachinamba chani 4 ndakuti tiona tsoka lachiwiri lutani likudza. So tikamona malipenga wawa nere omalizira atatuwa ndapadera kwambiri fara kwatcha matsoka ngati atatu ndi uonera after lipenga lachi 5 lachi 6 palino kabuka kang'ono pali very low book movement moyona kenako pabwano chani pabwano ihana kudya kayani kabuka kenako kuchoka amene mubwano mboni zingati ziwiri zimene zikutuza ifuna kuti movement ya kabuka kang'ono ndi imene kupanga lead to formation of the two witnesses movement. Ne kuti atuze kunena kuti palibepo space apapa, kuti atuze kuti palibepo space pamene abwera pa chimu chapter 11. Chimu chapter 11 verse 14 ati yani. Chimu 7 verse 14 ati ya. Ese tairengani chimu 7 verse 14. Mike it off, yeah. Verse 14. Yes. Tsoka lachiwiri lachoka, taonani tsoka lachitatu lidza msanga. Mwapawana amenepe. So akuti tsoka lachiwiri lachoka, taona lachitatu
lidzansanga. Mwanjira ina lipenga la chinamba 6 ndi la chinamba 7 palibepo space apapa, koma ife tikuzidati pali kabuku angati kang'ono kena ono palino mboni zingati ziwiri, which means inatino buku laling'ono ndi mboni ziwiri izi zikufunika zibwere before ichito chitika ichi choponyedwa pasi sensachi. Chifukwa no even one of these lipengas ili ananena kuti lipenga lili likamamenya munisoti musayiphe anthu amene ali ndi zinthu cha Mulungu. Manjirera malipenga akubwera after anthu a Mulungu atasindikizidwa. So pazakhalanso movement ina imene izalalikire mu nthawi ya miliri isanu ndi iwiri isipazakhala. So which means movement iyi yakabuku ang'ono ndi mboni ziwiri ikufunika ibwere before book, which means pali only one understanding. Movement iyi ndi movement ya 144,000. Tikamaona the 144,000 ndi kusegulira wa Chikristu imene chizatere. Chikristu chizathera kuti anthu akazakhala ndi khalidwe lake la chikondi la umulungu pa mphumi pawo. Sizakhalanso ndi ganizo lonse la uchimo chifukwa Mulungu azazichotsa nemolo yonse zayichotsa ya uchimo. Right? So imene ndi conclusion ya ufumu wake wa ndani wa Kristu. Komano ntchito imene the 144,000 ikugwira ndi akuyenesa mukubuka kang'ono. So 144,000 ikupanga ta ufumu bwanji, anthu amene awa azakhala movement ya ulosi osati azakhala ndi zimu achinenero chabe ayi, komanso uthenga wawo uzapanga center kwambiriso mu buku la Daniel ndi chivumbulutso. Akwaku tayankhidwa ngati tapitiriza. Okay, ngati sili kumva tikuthera pa chithunzi pomwepa mangobweza umbombo pa bivuto. Okay, so tipitirize. So taona kuti pali ndithu malipenga asanu ndi awiri mu katikati mwa malipenga asanu ndi awiri kabuku ang'ono kapena kapasidwa kwa Yohane kuti akadye. Kenako movement ya mboni ziwiri zikubwera. Kenako lipenga lomalizira kuti ndikumenya kuti maufumu a dziko linayamba kukhala maufumu andani a Mulungu ndi a Khristu ake, which means inatino buku laling'ono ndi mboni ziwiri movement iyi ndi imene ikufotokozera kuti tifike ponena kuti maufumu a dziko linayamba kukhala maufumu a Khristu ake ndi Mulungu zikuchitika bwanji. So movement ya buku ang'ono maso mboni ziwiri zimene zikutithandiza ife kuti tikamvesese za lipenga lotani lotsiriza. Okay, right. So amene angakhale muna akufuna atandipanga ndipanga send link pa group ndipone komanso pa Facebook tindi page ya Streams of Light Ministry, kumupanga check Streams of Light mutipeza pamenepo. So buku imene ndimene napanga go through ma series. So in the Daniel chapter 1 mpaka na 7, imene in the Daniel chapter 8 mpaka na 12. Iyi ndi Chivumbulutso chapter 1 mpaka na 3, imene iyi ndi Chivumbulutso chapter 4 all the way mpaka na 11. Iyi ndi Chivumbulutso chapter 12 mpaka na 19. Imene iyi ndi Chivumbulutso chapter 20 mpaka na 22. So nagawa ndithu mabuku amene awa ndikuona ndithu Daniel ndi Chivumbulutso yese. Komano sina mabuku anda akuluakulu ifanana naonjeza mu ambiri. This December ndele mabuku ena likhala limodzi, likhala la condensed kwambiri. Kwa anthu amene mina kuwerenga kumavuto, koma likhala la condensed kwambiri. It's very condensed. Nzambi ndizichosamo. It's good if ukawerenga amene ungatofuna uziweza zina utawapita so mina. Okay, so kumafuna nena chinthu pebepo ndiye chilendo pasi pa thambo. Okay, so last week ndinaonesa kunena kuti tikamakamba za miliri isanu ndi iwiri tikamba za malipenga asanu ndi awiri. Okay, so anthu ena mwina anakhala ndi kukayika ena masusa. Okay, muziwa amene makhala Daniel ndi Chivumbulutso. Koma chimene ndingakuuzeni nchonena kuti kamvesesere ka buku la Daniel ndi Chivumbulutso kamapanga depend kwambiri pakamvesesere ka uthenga wabwino. If iweyo ukamava uthenga wabwino ndiye kuti ndikujoina mpingo ena ake, kena kukhala member la mpingo ena ake, ndiye mpingo umene ndi gulu la anthu a Mulungu okha. By the time kupita chimusi buku la Chivumbulutso ndiye kamvesesere ka buku la Chivumbulutso kazipanga senda mpingo akuno. Okay, it's also understanding mene Mulungu amayendera. Anthu ena amakhulupirira kuti Mulungu ndithu akuyenda amene ndi Ayuda aja. Now ukapita chimuso ndikawerenga pene wakamba za Ayuda aja uzona ngati zokamba
za Yudachi, right? Which means that no Christians as a khalapo ndo zakhala achosedwa rapture word. So kuti tipange approach buku la chivumbulutso zikufunika ziyambire ku foundation yakamvesere kathu kanyani ka Bible ndi chisomo cha Mulungu. Ngati singathe kumvesera chisomo cha Mulungu kupita ku buku la chivumbulutso sitha kukanganako. Chinanso chimene ndimanena ine chonena kuti buku la chivumbulutso likukamba za zinthu zina zimene zili nkudza. So zinthu zonse zinachitike. Ine ndimadabwa kuti ndikamafotokoza za buku la chivumbulutso anthu ena amandipanga kundema amene akusocheresa lero pano okay. Zimene ndikukamba zili Bible mwebwe mu Bible. Zikusutsana ndi zimene mazigwira kapena zikugwirizana nazo. Okay? So chifukwa zikususana koma zili Bible basi chimwe amatha kungopanga ataki. Mwa chimene mfano ndikuzeni ndichi. Zinthu zina mwina zimene tikuphunzitsana papa nditakhati mwina ndaziphonya ndikazafukulaso kuza no I think about mafunika tende nthawi zabweraso zazimanga so correct tobe vulo nali loskwene chifukwa no the main thing chimene ndingagwire ku buku la chivumbulutso no ndikufuna tonesese Yesu pali tinthu nene antine tabza mwina atiphonya pang'ono mwina atina siri kuti vesesa bwino right koma ngati tikumuonesa Yesu that's the theme ya chivumbulutso chimene mukufuna muvesesa. Koma ngati simukupanga omwe mungopanga ungoopseza anthu Elon Musk akutani ka Jackson akuti chani basi kumaliza 2 hours kila munthu aine mantha ali stressed. That's not purpose ya buku la chivumbulutso ya. Purpose yake ndi tikamuone ndani, tikamuone Yesu, right? So palibe chinthu chachilendo anda padzuwa tikamamwa nkhani ya miliri 7 anthu ena amakhulupirira inachitika kale osati miliri asachi malipenga anthu amakhulupirira malipenga anachitika kale and I know why find out no iwo amakhulupirira panopa ali mkatikati mwa kabuku ang'ono kacha kumene no buku lang'ono ndi the little book movement is still future, right? Malipenga awa sanadani sanaombe ya, right? So tikamona little book movement ndi two witnesses movement zinthu zizi little book movement izati yamba tionati inayamba liti izapanga flow over into the two witnesses of which tisanawo mwina tasamuno panga approach little book movement kapena to anyways mwina sake mwambi tizaziona koma nkhani yake ndonda anthu amakhulupirira malipenga 6 amenya kale timudikiraji omaliza komano iwo amakhulupirira ali mujani mu little book movement panopa komanso amazalengano mboni ziwiri kunati zinachitika kale kuti makosana modi bwanji so mboni zina amazilenga kuti zinachitika mu dark ages little book movement inachitika kale mu 1800s ndewo chumwali panopa ali angodikira lipenga lomaliza ine makhulupirira no zinachitika lipenga linali lonse sinaome mpaka lero I would say panopa chimene chikuyembekezera kuchitika tili mkatikati mwa little book movement and tizoona in that movement ili patipati tizaona in the future koma chimene tikuyembekezera kwambiri ndi usanulira kwa mzimu mmene kuyimira ndi mboni ziwiri so umene kumene tikuyembekezera so tizaona zizenda bwanji I think by January zakhatala mkatikati. Okay, talengeni Mlaliki 1 verse 9 Mlaliki 1 verse 9 chomwe chinaoneka chizaoneka ndi chomwe chinachitidwa chidzachitidwanso ndipo palibe kanthu katsopano pansi pano. So tikamaona buku la chivumbulutso anthu ambiri amangopita mayengo akumatula zinthu zikuyimira chako tuno buku la chivumbulutso ndi buku limene mafunika ukhale kamalo ako ukhale unawerenga Bible, right? Kapena ukaona china icha chilendo pileso ku Bible almost every symbol ili mu chivumbulutso timayipeza mu Bible. Okay, so chimene chinakhalapo chizakhalaso, right? So tiwoneni Yesu kaphunzira kake amaphunzitsa motani Marko 4 verse 11 Marko 4 verse 11 tiwerengereni ndithu verse 11 ndipo iye ananena nawo kwa inu kwapatsidwa chinsinsi cha ufumu wa Mulungu koma kwa iwo ali kunja zonse zichitidwa m'mafanizo. So kwa munthu oti sakupesa chinsinsi cha ufumu wa Mulungu, ufumu wa Mulungu ndi chani? Ufumu wa Mulungu ndi Khristu mwa ife. Ngati munthu sakukhulupirira Yesu amakhala mwa ine
ameneyo sangamvetsetse buku la chivumbulutso. Zinsinsi zapatsidwa kwa inu chinsinsi cha ufumu wa Mulungu. So chinsinsi cha ufumu wa Mulungu Yesu anawuza kuti chinsinsi chake ndi chani? Yesu ali mwandani mwa inu. Paulo anakamba kuti chani? Khristu mwa inu chinsinsi cha ulemerero. Mwanjira munthu amene sakumvetsa Christ in new message, munthu amene sakumvetsa righteousness by faith message, ameneyo sangakwanise kumvetsa buku la chivumbulutso. So zinsinsi zapatsidwa kwa inu. Koma akunja zonse zichita mafanizo. Tikaona buku la chivumbulutso zinayikira kwambiri mafanizo kuti anthu akunja asazimvetsetse. Koma anthu amene ali ndi chinsinsi cha ufumu wa Mulungu akapita buku la chivumbulutso amangoona Yesu yekhayekha. Ine nthawi akuzanena kuti pano pane mathatenga buku la chivumbulutso ndikuitenga ngati devotion yanga, ndikumalimbikitsidwanso mkati chifukwa choti chani sindikulitenga ngati mafanizo. Chomwe ndikuona mu buku lomwe ndi chani? Ndi Yesu yekha basi. Okay, so iyo ndi chapadya chimene tifuna chiziwe. Revelation lambda mufanana. Tikaona Yesu Khristu akamafotokoza za ufumu, amaona ufumu wa Mulungu ali chani? Amaona unene ufumu wa Mulungu ngati ufumu wa Mulungu ali anamali 10. Ufumu wa Mulungu ngati mwakuti. So Revelation inafotokoza mufanana. Anafotokoza ufumu wa Khristu kena anafotokoza ufumu wa jana wa Chiroma. Ndizipanga combine. So munthu amene ali kunja, amene sali mwa Khristu, ndeti amene sangamvetsetse buku la chivumbulutso. Right? So how do we understand buku limeneli? Tikaona buku la chivumbulutso chinayese chimene mmene tisachitenge mmene chilili. Tipite kuchipangano yani chakale ndikaona okay chizindikiro chinagwiritsa ntchito motani. Kenako tikachiona chinthu tikaona okay New Testament ikuchigwiritsa ntchito motani. Ndeti timasulira. For example, ndingopasana isanga. Awuti pali nkhosa yophedwa ngati anaona nkhosa ngati yophedwa koma ikumachiri in Mark 7, right? Nkhosa kuchipangano chakale memiri yani memiri same, right? Nkhosa imaphedwa malo mwa uchimo. So akamati nkhosa ngati yophedwa koma ili chilili ilinso in Mark 7 amene akumira mzimu wa Mulungu, right? So ngati nkhosa ili ngati yophedwa ndeti zikuimira Yesu Khristu wabwera pa dziko lapansi wazatani wazaphedwa. Mwanjena Yesu Khristu walowa m'malo mwa ifeyo wagonjetsa tchimo ndi ife chimene ife sidakwanisa kuchita. Kena wakati achita chimenecho akuzunzidwa ndi mzimu wotipatsanso ife. Apo ndeti zimene tapanga taona chizindikiro mu chivumbulutso, tapita chipangano chakale tikachimvetsa zikulu bwanji kena kuti chipasano maso a chipangano chatsopano. That's how we study chivumbulutso. Okay, osati ungoti akuti nkhosa ndeti kumwamba kuli nkhosa yadi. No, that's not how we study. So tikamakamba za malipenga asanu ndi awiri amene tinaona ndi miliri isanu ndi iwiri akakasikuyamba zinthu zochitika. Kamene tikamakamba za kabuku kang'ono kamene anadya, tikamakamba za akerubi chani, right? Buku la chivumbulutso tikaona bwinobwino zimene zochitika amene zinachitikapo kale koma zinachitika mu buku la Ezekieli. So izo zimene tifuna tione kuti no kodi buku la Ezekieli lilembedwa nthawi yake. So tikaona bwino kuti panali aneneri atatu, panali Yeremiya ku Yerusalemu, panali Daniel ku Babelo kumano kwa afumu, ndi panali Ezekieli amene ali ku Babelo kumano anali ku river Chiba, right? So panali anthu atatu amene amakhala nthawi imodzi. So zimene zinachitika nthawi iyi tena ndi zimene zikuchitika ku dziko lonse lapansi. Zimene zinachitika ku Israeli wa physical zichitikanso ku Israeli wachani wa uzimu, anthu osali a Israeli mwandani mwa Khristu Yesu. So nkuona kuti chimene chinakhalapo chizakhalapo. Paulo ananena kuti yani sizinachitika kwa iwo ngati kuti zichinzi ndani ife. So ndi zimene zinachitika kwa Israeli wenene ndi chani. Mutowerengere pa 2:36 verse 7 ndi 8 atiya. Verse 7. Nebukadinezara anatenganso zipangizo za nyumba ya Yehova kunka nazo ku Babuloni, naziyika mukachisi wace ku Babuloni. 8. Machitidwe ena tsono a Yehoyakimu ndizo nyasa zace anazichita, ndi zija adazipeza zomutsutsa. Taonani, zinalembedwa m'buku la mafumu a Israeli ndi Yuda, ndi Yehoyakimu mwana wace anakhala mfumu m'malo mwace. Okay, so chitika chinadino
mu nthawi ali andani ya Yehoyakini chinechiya chinano mfumu ya Babuloni inabwera kuzazinga yani Yerusalemu ndipo anamchosa. Okay, mfumu imene inayikoyo inadani inachosedwa. So Nebukadneza adabwera anachosa zipangizo za nyuma kupita nazo Babuloni, right? So Yehoyakimu uyu anachosedwa ufumu, kenako atachosedwa mwana wake anadani analowa. Ndiye nthawi imene atapita ku Nebukadneza ku Yerusalemu anakatengako ndani anthu amene analingalira china Daniel mbeti timapezesa pa Daniel chapter 1 verse 1 ndi 2 tawerenga imene pepani mungondipasa 2 minutes bwera anthu ena akaba kusoninga panga 10 koma tawerenga ni Daniel chapter 1 verse 1 ndi 2. Verse 1. Chaka chachitatu cha Yehoyakimu mfumu ya Yuda, Nebukadnezara mfumu ya ku Babulo adadza ku Yerusalemu nawumangira misasa ya mkondo. Verse 2. Ndipo Yehova anapereka Yehoyakimu mfumu ya Yuda m'dzanja lake pamodzi ndi zipangizo zina za mnyumba ya Mulungu, namuka nazo iye ku dziko la Sinai, nyumba ya Mulungu wake, nalonga zipangizozo m'nyumba ya chuma cha Mulungu wake. Alright, so mutakuona nawo tino mujeke ichi chachitatu cha ndani cha Yehoyakimu mwene amene muchaka cha Yehoyakimu uyu mfumu imene Daniel akufotokozane imene ina mfumu ya Yuda achichitika njani. Nebukadneza mfumu ya ku Babulo adadza kutani ku Yerusalemu mwene ndipo anayika yani okay ziko anaumangira yani misasa yani ya mkondo mwana wenewe. Ndipo Yehova anapereka ndani Yehoyakimu mfumu ya Yuda mzinda mwanje nene Yehoyakimu anagonja. Okay, so tikapanga compare mamboni amabuka awiriwa tiona kuti Yehoyakimu uyu, okay, Yehoyakimu nduyu ndi nthawi imene achina Daniel anapita ku ufumu ajani wa ku Babulo. So Babulo anabwera katatu. Koyamba anazatenga mfumu ndi kuichosa mwana wake ndikukhalapo, ndipo anatenganso akapolo kapena anthu anzeru, right? Amodzi mwa amene anatengedwa anayi anthu ngati achina Daniel apita amene. So Daniel akakhala ku bwalo la mfumu, okay? Komano anazabweranso kachiwiri nthawi imene achina Ezekiel anatengedwanso. So anali ngati tiyane Daniel wapita kuku ngati mwana, Ezekiel wapita kuku ngati mwana. Yeremiya anali wamkulu kwambiri pa nthawi imeneyi. Okay, Yeremiya anasalidwa kuti ku Yerusalemu unali ngati anthu atatu. So mabuku a anthu atatu mukamawerenga ndi zoti no kuzimvesa mabuku zitatuzi mona tino mabuku atatu ndi amene amamaswira so mbiri buku la chipulumutso. Fatino mu Yeremiya muvizeta kukamba za Babulo kuku ka Babulo Yeremiya. Okay, tikamona za Ezekiel amazakamba za Lucifer mwakuti wagwaiwire chani. Tikapita Daniel ndi amene akamba za chilomo za chiweruzo cha chilomo ya njani, right? So tikaona mabuku atatuwa tizame mabuku atatuwa Ezekiel, Daniel ndi Yeremiya, right? Yeremiya of course I think anayimbanso Lamentations, okay? Tikawerenga mabuku awa makamaka ndapanga senta atatuwa, right? Titawapanga link ndi chivumbulutso. Fatino zimene zichitika kwa Ezekiel mabuku atatuwa ndi zimene zachitika ku Khristu yonse mapita nthawi mwene. So ndithu kwa lero tizama mu Ezekiel chabe, komano tikazakhala titamaliza Daniel ndi chivumbulutso tizama no buku limodzi limwe. Daniel tatapanga kale chivumbulutso limene likulowayo, komano sizoti tikunena titapanga exhaust china ichonse, no, sinapanga exhaust china ichonse. So gomwe tizapanga Daniel ndi chivumbulutso kachiwiri, komano ndimaganiza kuti titamaliza Daniel ndi chivumbulutso tizapanganso Yeremiya
kuzammaliza bwinobwino muzamangaso yani muzamangaso Ezekiel fana mabuku otati wazamanawo ndeti zitha kumasulanso kapekeseni kachivumbulutso. Alright, so Ezekiel akubwera bwanji? Tawerengani 2 chapter 36 verse 9 mpaka 10. Verse 9. Yehoyakini anali wa zaka zisanu ndi zitatu polowa ufumu wake, nakhala mfumu mu Yerusalemu miyezi itatu ndi masiku 10, nachita choyipa pamaso pa Yehova. Verse 10. Ndipo pofikanso nyengo, mfumu Nebukadinezara anatumiza anthu abwere naye ku Babuloni pamodzi ndi zipangizo zokoma za mnyumba ya Yehova, nalonga Zedekiya m'bale wace mfumu ya Yuda ndi Yerusalemu. Zedekiya woyipa, mfumu yotsiriza ya Yuda. Yeah, so okay, mawa ndi ujene mawa ndi amati mawa akulu, they are not in the Bible. Mawa Zedekiya mfumu yotsiriza, they are not sali mbali mweze ba nango akopera pamodzi ndi ujene, not my headings so apologies for that. So anyways, kumana abantu kuna mutodiana Yehoyakini naye naye sanachite bwino, ndi mfumu ya Babuloni inabwera kumtengaso. Yehoyakini atachosera mfumu yenayi kaponda Zedekiya amene olembera omasula Bible anayika heading yawo ya Zedekiya. Anyways, so tikaona papa tikuona tuno Yehoyakini akutengedwa kena ku Babuloni Nebukadinezara anatenganso akapolo, right? Ndeta tawekeli pa Ezekiel chapter 1 verse 1 ndi 2 ariyana. Verse 1. Ndipo kunali chaka cha makumi atatu mwezi wachinayi tsiku lachisanu la mwezi, pokhala ine pakati pa andende mtsinje Kebara, kunatseguka kumwamba, ndipo ndinaona masomphenya a Mulungu. 2. Tsiku lachisanu la mwezi ndicho chaka chisanu chakutengedwa ndende mfumu Yehoyakini. So tikaona muda mwino mfumu Yehoyakini itachosedwa, okay, Ezekiel akulemba kuti ife tindatengedwanso mu ukapolo mfumu wandani wa Yehoyakini. Of course akusina pange kope mwino komano ndi mfumu yomweyo. Mukaona in the English Bible it's the same king, so mfumu ya Yehoyakini mfumu wake akutengedwa ndende achina Ezekiel sanatengedwanso nthawi yake imeneyo. So tutaona no pali manene atatu amene ali connected with this whole siege. Woyamba Daniel wapita wakhala ku bwalo aphunzira zaka 3 mu college, kena wakhala bwalo la mfumu. Pamene Ezekiel atengedwa sanapite ku bwalo la mfumu, anangopita kumene Ayuda anatekera ndende ku mtsinje wa Kebara, right? So tunaona pala anthu atatu. Yeremiya anakhalabe ku Yeremiya anakhalabe kuti ku Israeli, amene achina Daniel ndi Ezekiel amene anapita kuti ku Babuloni, right? Yeremiya ndikupita tuno ndi ujana mponyera muzenje, kumano anthu atabwera kuzagonjetsa Israel, anthu anatulutsa mu muzenje, right? So bloga Yeremiya ndilosangalatsa koma iwerenga amene zimakhalira, right? So pali ndithu kulumikizana kwaukulu. Aneneri atatu ali mu nthawi imodzi, Yeremiya ku Israeli, Ezekiel ali ku Babuloni pa mtsinje yani wa ku Kebara, Daniel ali ku bwalo la Babuloni, okay? So chimene buku la Ezekiel chinali kwa Israeli, tiona nawo kuno ndi imene buku la chivumbulutso lili kwa ife Akhristu, tiona ndi yonje. So tiona nawo buku la Daniel ndolumikizana kwambiri buku la ndani la chivumbulutso, right? So tikaona masomphenya Daniel osa Daniel search masomphenya Daniel makamaka chapter 7 zimapanga parallel kwambiri chivumbulutso chapter 4 ndi 5. Komanso tikaonanso masomphenya a Daniel chapter 12 zimapanga parallel chivumbulutso chapter 10, right? Mabuku onse ali connected ndi chivumbulutso. Ndiye tikaona chivumbulutso chapter 1, tikaona chapter 3, kumadusa 7, 8, 9 zimafanana kwambiri zimene zikuchitika mu chivumbulutso. So tipanga parallel chapter 4 ndi 5 ya chivumbulutso ndi Ezekiel, okay? Zimene mutana nzonera no Ezekiel atatengedwa ku ukapolo, right?
anali ku Kibara. Pamene Yohane atayenda ku Apolo anali pa chisimu cha Patimo. So anthu anali ngati pa madzi, anali ngati pa ma island, right? Ezekieli ali ku Kibara imene lifupi ndi Mtsinje, Yohane ali ku chisimu cha Patimo imene pafupi ndi Mtsinje. Mukuona? So sewa ali ngati akapolo, okay? Koma kuona onse aja masomphenya. So Ezekieli anaona ndithu masomphenya Ezekieli anaona masomphenya za mwezi 9. Okay, I think kodi makosa tinapanga phunzira za mwezi 9 pano ngofusa pa study yajiwa brother tinapanga study yajiwa mnapanga. Okay, of course ndikumbukira tinapanga ya Chizungu koma yajiwa I do not know. I think tinapanga yeah. So Ezekieli anaona ndithu za mwezi ngati 9. Kuchivumbuluso Yohane sakuona siyana za mwezi 9 ni mpando wachifumu. Ezekieli nayenso ndamene anaona za mwezi 9 ni mpando wachani wachifumu wa Mulungu. Mukuona menebe? So komano kusiyana kwake nkonena kuti no Ezekieli zonse zimene akuona zikungokhuza Israeli wakuthupi. Pamene Yohane zimene akuona zikukhuza Israeli mu uzimu. Tikuona menebe? So tiona nato mafocus anthu awiri andosiyana, right? So tikaona Daniel anakamba za Chikristu, of course amafunga kale Yohane anaona za Israeli koma focus yake amakamba za Israeli wa Kristu amene ndi Chikristu. Of course Daniel sona anaona sona Israeli amene focus yake naye amene ali mwa Kristu, right? So no mabuku awiri amene akuona zofanana koma no focus yake ndiyo siyana. So tiyambe ni kuona amenepa tero yengeni ba Ezekiel chapter 1 verse 1 ndi chumuso 1 verse 9. Mungodo werengerapo funa ngangu tawerenga ma verse awiriwo. Ezekiel 1 verse 1. Ndipo kunali chaka cha 30 mwezi wachinayi tsiku lachisanu la mwezi, pokhala ine pakati pa andende mtsinje Kebara. Kunatseguka kumwamba ndipo ndinaona masomphenya a Mulungu. Chivumbulutso 1 verse 9. Ine Yohane m'bale wanu ndiwo yanjana nanu mchisautso ndi ufumu ndi chipiriro zokhala mwa Yesu. Ndinakhala pa chisumbi chotchedwa Patimo chifukwa cha mawu a Mulungu ndi umboni wa Yesu. Yeah, so tikaona muno bwino pa Ezekiel chapter 1 pamene akuzafuna mu chaka chachitatu ati anali kuti anali wandende ku mtsinje ya Kibara mwenepe, ndipo akuti yani kumwamba kunatani kunatseguka. Mwanjira akamakamba za kumwamba kuseguka akuona yani masomphenya a Mulungu. That is Ezekiel. Pamene Yohane chitika chani Yohane m'bale wanu ndiyo yanjana ndi mchisautso so ndi ufumu ali yani ndinakhala pa chifumu yani chotchedwa Patimo mwenepe. Yeah, so Yohane naye anakhala ndithu kapolo pa chisimu chachani cha Patimo chifukwa cha mawu a Mulungu ndi umboni wa ndani wa Yesu Kristu. So anthu awiriwa akudusa mu nyengo zofanana, aliyense ndi prisoner. Ezekiel is a prisoner, Yohane so ndi yani ndi prisoner. Okay, so sanalandira masomphenya awo ali mu ukapolo kapena akudusa mu milima yowawa. Okay, so tikaona muno bwino apapa titakuona ndithu mapa apapa palika mapa tikaona aro iyo filayi akamba za yani za Judeans are exiled to Babylon, right? So ndithu ku Yudeya ndi uko. Okay, anthu atengedwa ku Yudeya anaenda nawo kuyenda apasire ukafika kuti ku Babylon kumene anakhala. So uku ndi ku Babylon kumene Ayuda anayikidwa. Tikamakamba River Chiba mtsinje janduti ndu mutha akuona akalo mtsinje wa Chiba ndi kumene uwo.
Okay, so kundu kumene kunali ngati Ezekiel, right? Pamene tikamakamba za kodi ndi pati tikamakamba za Yohane nonso pano Yohane tikamona Asia Minor manikani kuonesana uno bwino in mapu ya Asia Minor nduyo. Okay, Asia Minor nduyo mipingo ichi ndi tikamona Laodicea yenja maule usaja anyana Laodicaya ndi azinzawo. Okay, nimafuna ndo nesi oti nojeneri patipo papande ndasiya kuyona patika ujeni kamono ubano tikaona muno bwino one of the islands apapa ndi chisumbu cha Patimo chimene Yohana analipo. Okay, one of the islands apapa next to mipingo isanu ndi iwiriyo. So uku ndikuliva Chiba tikaona muno bwino msijo wa Chiba ndi umene urivet imazaza ndikumayenda ene chisumbu cha Patimo nduku mukuona. So ndi anthu awiri mene akuchitidwa ndithu zinthu. So tifuna tione Ezekiel chapter 1 verse 5 ndi 6. Ezekiel chapter 1 verse 5 ndi 6 ali bwanji? Verse 5. Ndi mkati mwace mudaoneka mafanizo a zamoyo zinayi, ndipo maonekedwe awo ndiwo ofanana ndi munthu. 6. Ndiyense anali nazo nkhope zinayi, ndiyense wa iwo anali nawo mapiko anayi. Yes, so tikutaona nawo tuno apa chichitika nchani atakuona zamoyo zingati zinayi. Pamene akuona zamoyo zinayi zichitika nchani ati aliyense akuuluka etc. So zamoyo zinayi zitiona kuti zili chifufu kwambiri ndi ufumu wa Mulungu. Komano chimene mungaziwe chinano pa nthawi Easter inayinso yakuchita bwino chimene Mulungu analolera kuti no kuchitike ndithu chisokoneka kuti Nebukadineza apite katenga afumu ndi anthu ake Mulungu aloleso Babuloni apase Aisraeli manja mafumu a Babuloni. Inayo ifeyo chotuno ufumu wa Israeli sumachita bwino maso a Mulungu ne Mulungu amalora akatengere. So chifukwa chotuno ufumu wa Mulungu sumachita bwino pa nthawi imeneyi pamene kumwamba kunakhala ndi uphungu umenewo. Pamene tikuona zamoyo zinayi komanso yani Mulungu. Right, from that meeting ndi pamene buku la Daniel la Ezekiel likutenga shift. Chifukwa no after Ezekiel ataona ndithu panda chifumu ataona zamoyo zinayi, right? Tisaloti zamoyo zinayi last time tinaona ndi angelo amene ali assigned kwa anthu. Eri? So zamoyo zinayi zikumira angelo onse amene ali assigned kwa Israel tiona kuti ndi choncho. Okay, tero ingene pamenepa pa Ezekiel chapter 10 verse 20 mpaka 21. Verse 20. Yes. Awa ndi zamoyo ndinaona pansi pa Mulungu wa Israeli ku mtsinje Kebara, ndipo ndinadziwa kuti ndiwo akerubi. 21. Yense anali nazo nkhope zinayi, ndiyense mapiko anayi, ndi chifanizo cha manja a munthu pansi pa mapiko awo. So gutaona no zamoyo zinayi ndi akerubi. Okay, akerubi ndi angelo, right? So what is happening? Mungaona na Israeli sakuchita bwino pamene Ezekiel akuona masomphenya andani a Mulungu. So after ataona masomphenya a Mulungu pamene Mulungu akumuza Ezekiel ndikupasa uthenga ukapase ndani anthu. Tikamona Daniel, tikamona chivumbuluso, Yohane akuona masomphenya ajani aufumu wa Mulungu. Akuona Mulungu, akuonanso chani zamoyo zinayi. Kenako akuzidata akulu mulembe zinthuzi mutumize kwa mipingo ingati isanu ndi mwanjira ina. Yohane akuona masomphenyawa pa nthawi imene Yohane amaona masomphenyawa anthu aka Mulungu anali kugwira ntchito ya Mulungu. Zinthu zinayi zili bwino mu ufumu wa Mulungu, right? Komano Mulungu poona amene Chikristu chidayendere adamuzora ulembe zinthu zinezo kwa mipingo isanu ndi iwiri, of which tonali mipingo isanu ndi iwiri inali loaded. Komano mipingo imene ipimiranso anthu akhristu a Mulungu mpaka mapena nthawi chifana mipingo ina amazera lidza nsanga. Yesu sanabwere nthawi ya Yohane, akubwera nthawi yathu, which means mipingo imene anayifotokoza achina Laodicea, Philadelphia, Sardi, right? Ndi akumapeto.
ndi magulu anthu akumapeta. So lezi phrases zisunge mtima mwathu. So from this vision imene akuona Yohane, imene buku lonse la Ezekiel likutenga ndithu uthenga wake. So anaona ndithu zinthu zochitika motero zamoyo zingati zinayi. Okay, so after anaona zamoyo zinayi anaonanso chani? Toyerengeni pa Ezekiel chapter 1 verse 26 pa 28. Verse 26. Pamwamba pa thambo linali patimo, ndipo pamwamba pa thambo linali patimo pawo panali chifanizo cha mpando wachifumu, maonekedwe ache ngati mwala wa safiro, ndipo pa chifanizo cha mpando wachifumu panali chifanizo ngati maonekedwe ache a munthu wokhala pamwamba pache. 27. Ndipo ndinapenya ngati chitsulo chokupsa, ngati maonekedwe ake a moto mkati mwache pozungulira pache, kuyambira maonekedwe a mchiuno mwache ndi kumwamba kwache. Ndipo kuyambira maonekedwe a mchiuno mwache ndi kunsi kwache ndinaona ngati maonekedwe ache a moto ndi kunyezimira kudadzinga. 28. Ngati maonekedwe a utawaleza uli mthambo tsiku la mvula, momwemo maonekedwe akunyezimira kwache pozungulira pache, ndipo maonekedwe a chifanizo cha ulemerero wa Yehova. Ndipo pakuchipenya chinagwa nkhope pansi, ndipo ndinamva mawu a wina akunena. Okay, so tikuona no Yohane akuona ndithu mpando wachifumu, right? Pamwamba wake pa akerubi, right? Pa mpando wachifumu, ndipo akuthaonanso no anaona chani maonekedwe a utawaleza. Unamenepe. So akufotokoza ndithu chifanizo cha ulemerero wa ndani wa Yehova, ndipo atachiona chimene anagwa pansi. Mwana nkhanija. So ndithu iyi ndi titaona no ndi chiweruzo cha ufumu wa Israeli. Mulungu waitana ndithu akerubi angelosi which are involved pangana na Israeli, right? Pali ndithu meeting imene kuchitika. So tiona no mawu atanena anani akuchana mano izizi china ine imene chimakhuza ufumu ndani wa Israeli, just as chimu chapter 45 anaonanso akerubi mene atengopitawo. So zimene anaona ngati Yohane ndi zimenezo. So osati Yohane, Ezekiel. Okay, akuona utawaleza, akuona mpando wachifumu uli pamwamba paja pa zisulo paliso zamoyo zingati zamoyo zinayi, something of that no sort. So anaona no zamoyo zinayizo chimene zina zimaoneka ngati yani kobe ngati mkango, igo, munthu, right? Pamwamba pake panali yani mpando wachifumu, pamwamba pa zamoyo zinayizi ndipo mpando wachifumu panali ngati yani utawaliza, ndipo amaonanso ngati kuti kuli yani ma wheels. Okay, so izo ndi artist ngwesa kujambula mwana ngati chithunzi it's much better, more close this man anafotoza nani Ezekiel. Okay, now tukuchoka ku Ezekiel tifuna vile ku chivumbuluso zomwe ndifuna ndipange establish a pattern. Okay, tifuna ndipange establish pattern kuti tione kuti zikuchitika motani. Okay, tawerenga mu chapter 4 verse 1 ori yani Verse 1. Zitatha izi ndinapenya, ndipo taonani khomo lotseguka mwamba, ndipo mawu oyamba ndinawamva ngati lipenga lakulankhula ndi ine, anati, kwera kuno, ndipo ndidzakuonetsa zimene ziyenera kuchitika m'tsogolo. Yeah, so tikaona mwina papa Yohana akuzidwa atarani akwereko, right? So Yohana akumuza tino kwera kuno, right? So Yohana akuona masomphenya ndawo akumuza tino ndikufuna ndikuonese zimene zakhale yani zakhale m'tsogolo. Okay, pamene tikaona Ezekiel ati anaona kumwamba watarani kutasegulira. So tikanaona bwino kwa Yohane ati chiseko chanatani nasegulira. Okay,
pamene kwa Ezekiel kumwamba kunatani kunasegulira, it's almost the same thing. Kumwamba kusegulira, chiseko chisegulira. So anthu akuona zinthu zotino zili ngati ma parallel ndeti zinthu zofanana. Okay, zinthu titakuona okay, ngakhale parallel okay, amene anapanga ku masamu parallel line, maline amene samagundana koma kupita malo angati amodzi, right? So line ya Ezekiel akuona zonse zokhuza Israel autu, amene Yohana akuona zomwezo koma nawo zokhuza Israel amene ali ifeyo. So terengani ataona ndithu kumwamba kutaseguka kapena chiseko chitaseguka, Yohana anaona yani, tione pa chapter 4 verse 2 mpaka 6. Verse 2. Pomwepo ndinakhala mwa mzimu, ndipo taonani padayikika mpando wachifumu mmwamba, ndi pa mpandowo padakhala wina. 3. Ndipo maonekedwe a iye wokhalapo anafanana ndi mwala wa jasipi ndi sardio, ndipo panali utawaleza wozinga mpando wachifumu, maonekedwe ake ngati maragido 6. Ndipo kumpandowo ngati nyanja ya mandala yonga krustalo, ndipo pakati pa mpandowo ndipo zinga mpandowo zamoyo zinayi zodzala ndi maso kutsogolo ndi kumbuyo. So Yohane ndithu akuonanso mpando wachifumu, ndipo akuonatu kumpandowo kunakhala ngati nyanja ya mandala, right? Kenako akuti yani, ndipo pakati pa mpando anaona pozinga mipando zamoyo zingati, zamoyo zinayi. So Ezekiel anaona zamoyo zinayi mpando wachifumu, Yohane akuona zamoyo zinayi yani mpando wachifumu. So these are parallel visions. Okay, so tonali Yohane anaona chinthu choterocho, right? Anaona ndithu masomphenya mpando wachifumu, right, pakatipo ndi zamoyo zingati zinayi, right? So tifuna tione ndithu kuti no tikapita ku chivumbulutso amene tinayamba limodzi tanaona kuti no pakatikati pa tsoka la namba 2 ndi 3 imene lipenga la namba 6 ndi 7 panayikira ndithu kabuku ang'ono, right? So Ezekiel nayenso ananonso kabuku angati ang'ono. So Ezekiel analanjira ndithu mawu aulosiwa amene kabuku ang'ono. So Ezekiel anapasira mphamvu kuti apita akapereka ulosi, ifana anthu amene amapasa ulosi anali amakani kwambiri. Okay, so tikaonanso Yohanenso nayenso apasira yani kabuku kang'ono, komano kabuku kang'ono kakumakhala kuwawa kumapeto. So tiona tino Yohane ndi Ezekiel akuona zinthu ndithu zofanana komano ndi ma parallels. Okay, ma parallels tapanga ndo ma parallels. So Yohane akuwusidwa kuti no akanenere ku mitundu yonse, pamene Ezekiel akungozidwa kuti akanenere kwa mtundu wa ana Israel. So choyambira no Ezekiel alandira kabuku ang'ono ndakuzidwa adye, Yohane sakutizanso chimodzimodzi. Pamene Ezekiel apasira mphamvu kuti akalalike kwa anthu achifana ndi oma mitima, Yohane apasira kabuku ang'ono akuzidwa kuti akadya kawawa kumapeto. Kenako Yohane akuzidwa no upita ukanenere kwa mitundu manenedwe ndi malilime osiyanasiyana. Kenako Yohane akateno tikuona no pakuchitika no the two witnesses mboni zimene zipasira mphamvu kukalalika. So tikutaona no pali ndithu ma parallels, pali ma parallels akuluakulu. So izizi ndiwera kuso kumapeto kuti no tizione tikamapanga conclude. Okay, so tioneni pamene Yohane paja Ezekiel ataona masomphenya mawu ananene. So mawu amene anabwera kwa Ezekiel nawo kuti muto werenga Ezekiel chapter 2 verse 9 ndi 10 kuti Verse 9. yes. Ndipo pakupenya ine ndinaona dzanja londitulutsira, ndipo taonani ukutu wa buku mmwemo 10 naufunyula pamaso panga, ndipo unalembedwa mkati ndi kubwalo. Munalembedwa mmwemo nyimbo za maliro ndi chisoni ndi tsoka. Yes, so akuti Ezekiel akuona jani, akuona dzanja
linatambasuka chonchi ndipo anaona mpukutu. So tikamakamba za mpukutu kuti njira kale samaiza mabuku nikukuonesane amaweza amati zima scrolls amazilemba pa papyrus. So akatene chimakhala ni mpukutu imakhala scroll kapena amati roll. So iyo chimakhala ni mpukutu. Taona mpukutu yaona akufungulula chonchi ndakumuwuza kuti mumuli chani nyimbo za maliro. Maliro ndi to lament kuva chisoni. Maliro ndi kuva chisoni. So nkona makuthanzira kuti maliro osati kamba zoti anthu akufa. So nyimbo za maliro ndi nyimbo za kupanga lamentations. Okay, anamva nyimbo za chisoni ndi za matsoka amene akudza pandani pana Isaiah. So unali uthenga ndithu wolamitsa umene unali mukampukutu amenepa. Ndetero ingene Ezekiel 3 verse 1 ndithu aliya 3 verse 1 ndipo ananena nane wobadwa ndi munthu iwe ilya chimene wachipeza ilya mpukutu numuke ndi kunena ndi nyumba ya Israeli. Verse 2 pamenepo ndinatsegula pakamwa panga ndipo anandidyetsa mpukutu. Yeah, so zichitika nzonena kuti kodi tikamakamba kwa anayi amene chama cha buku amamwerera ingi kuthandiza kudya buku ndoti yani kuliwerenga, right? So ngati Ezekiel akuzati adyede buku, so mulosema Ezekiel akuzati adye buku mwanjinena Ezekiel akuzati no azitenge zinthu zimene zili zolembedwa zikhale mbali imodzi ya iye. Okay, uthengawo wapasidwa kwa Mulungu. Komano Ezekiel afuna uthenga kuti ndi wake mwini umene Mulungu atani wamupasa. So izo zimene zichitika kwandani kwa Ezekiel. So ati anasega pakamwa pake ndani ndikudya mpukutu. Okay, so naona nawenepa pa Ezekiel 3 verse yake ya 3 ali bwanji. Verse 3 nati kwa ine wobadwa ndi munthu iwe yetsa m'mimba mwako nudzaze matumbo ako ndi mpukutu uwu ndakupatsawo. Mwemo ndinaudya ndi mkamwa mwanga unazuna ngati uchi. Atata udya mkamwa mwanga unazuna ngati uchi ndi chimodzimodzi zimene zimakhalira ukamawerenga buku la Chivumbulutso. I don't know about you guys. Umene ine ndikakana upanga study ndipanga study like zimachita kuzuna zinthuzi, zimachita kukoma ukamakhala upanga study ndi anthu zimachita kukoma kwambiri. So Ezekiel nayenso apasidwa buku uthenga ulosi, right? Ati kuchita kuzuna. So uthenga umene unapasidwa kwa Ezekiel ndi uthenga ulosi, unali uthenga wa zinthu zimene zili mkudza umene wafunika ukapasidwa anthu a mtundu wake. Okay, so izo zimene zikuchitika kwa Ezekiel. So tawerenga pa Ezekiel 3 verse 4. Manekane what's a minute. Okay, esi tamupeza ni buku la Job Ezekiel 3 verse 4 to 9 akukakhala ya jama pang'ono. Ezekiel 3 verse 4 to 9. Yeah, ndayika basi mtawerenga bodi mo. Ezekiel Ndayika bobo tawerenga 3 verse 4 to 9. Ndayika bobo. Yeah. Ndipo anati kwa ine wobadwa ndi munthu iwe muka nufike ku nyumba ya Israeli nunene nawo mawu anga. 5 pakuti sutumizidwa kwa anthu achinenedwe chosamveka ndi chovuta koma kwa nyumba ya Israeli. 6 kwa mitundu yambiri ya anthu achinenedwe chosamveka ndi chovuta amene sukhoza kudziwitsa chinenedwe chawo. Zedi ndikakutumiza kwa iwowa adzanena iwe adzamvera. Ndikakutumiza kwa iwowa adzamvera iwe. 7 koma nyumba ya Israeli sizakumvera pakuti sifuna kundimvera ine. Pakuti nyumba yonse ya Israeli ndiyo yolimba mutu ndi yowuma mtima. Verse 8
taona ndakhwimisa nkhope yako itsutsane nazo nkhope zawo, ndalimbitsanso mutu wako utsutsane nawo mitu yawo. Verse 9. Ndalimbitsa mutu wako woposa mwala wolimbitsitsa, usawaopa kapena kutenga nkhawa pamaso pawo, pakuti iwo ndiwo nyumba yopanduka. Yeah. So Ezekiel akumuwuza kuti akulu, taona ndakhwimisa nkhope yako itsutsane nazo nkhope zawo. So uthenga umene Ezekiel akupasira muzati Ezekiel, uthenga uwu ukupita kwa ndani? Kwa ana Israeli. Okay, mwanjira ina chifukwa pali akerubi pali mulungu okay, so akupasira siyana kabuku kamene uthenga umene ukufika upite kwa anthu andani a mulungu. So parallel yake ifunga sithemo ndani mufanana. Okay, tikapita ku chivumbutso Yohaneso nayenso mungangalizika akupasira yani kampukutu kumene akupasira kabuku ifana this is now modern times pa nthawi atayamba kupanga yani mabuku mu chapter 10 verse 1 to 8 ati yani. Verse 1. Yes. Ndipo ndinaona mngelo wina wolimba ali kutsika kumwamba, wovala mtambo ndi kutawaleza pamutu pace, ndi nkhope yace ngati dzuwa, ndi mapazi ace ngati mizati ya moto. 2. Ndipo anali nako m'dzanja lace kabuku kofunyula, ndipo anaponda nalo phazi lace lamanja pa nyanja. Verse 8. Ndipo mawu ndinawamva ochokera kumwamba, analankhulanso nane nanena, muka, tenga buku lofunyulalo m'dzanja la mngelo wakuyimirira pa nyanja ndi pa dziko. So ati mawu anamva ochokera kumwamba, mawu kuti yani utenge bukulo. Okay, imene ni dzanja la mngelo amene akumira pa nyanja ndi yani dziwa chimodzimodzi Ezekiel anamuwuza utenge bukulo rani ulidye, ndipo ati Ezekiel analidya. So mukuona tuno Ezekiel zimene akuchita Yohana akuchita zikutani zikupanga ma parallels. Okay, taonani pa chapter 10 verse 10 11 ndi chapter 11 verse 3. Verse 10. Ndipo ndinatenga kabuku m'dzanja la mngelo, ndipo ndinakadya, ndipo kanali mkamwa mwanga kozuna ngati uchi. Ndipo pamene ndinakadya m'mimba mwanga mudawawo. Verse 11. Ndipo ananena nane, uyenera iwe kuneneranso pa anthu ndi mitundu, ndi manenedwe ndi maufumu ambiri. 11 verse 3. Ndipo ndidzalamulira mboni zanga ziwiri, ndipo zidzanenera masiku 1,000 ndi zaka ndi 250 zovala chiguduli. Yeah, so utaona uno Yohane atatenga kabuku m'dzanja la mngelo. Tisaiwale unawo tuno Ezekiel anaonesedwa akali zimene zili m'bukumo, anaonesedwa nyimbo zachisoni, anaonesedwa okay bukulo muli zachisoni, muchina chimene chili mmene mucheya zamaliro kapena nkhani zokhumudwitsa, right? Anaonanso nkhani zamasolo. Ezekiel akuona zimene zikena akodya kabuku pamene Yohane akuzidwa tuno tatenga buku m'dzanja la mngelo. So akulidya Yohane je akuchita uzuna ngati yani uchi koma mimba mukutani mkuwawa. Mwanjidena kodi mimba mkuwawa tchano zili yani zili ngati kuti no ukamaji akwaku tikamapanga study buku la chivumbutso zikumali kuoma koma akwaku nthakuza nini nthawi ikati yakwana tizapa kwawo chifukwa yani chifukwa nakuti ife tikalalika uthenga, right? Tikutaura to ndeti chiKristian chonchi tinayo ife ni mulungu wathu ine ni mulungu wanga tinayo, right? Kono zinthu zikamachitika experience yake ikhayo yowawa mwene. So akuti ndipo ananena nani uyenera kuneneranso pa anthu ndi mitundu ndi manenedwe ndi maufumu. So Yohane akuyimira inuyo ndi ineyo. Ifane Yohane akuzidala anenene
pakati pa anthu miliyoni ndi maneneri. So kusiyana kwake kwa Yohane ndi Ezekieli no Ezekieli uthenga akakutumiza kwa ndani kwa Israeli, koma muza Israeli sikutani sikumvera. Pamene uthenga umene ukupatsidwa kwa Yohane no uthenga ukanene uyenera kuneneranso pa anthu miliyoni ndi maneneri ndi maufumu ambiri. Tikaona munthu mwino Yohane I don't think anapita pamaso pa mfumu ndikanenera uthenga. Yohane kuti anapita kugulu anthu ambiri. Of course Yohane anali one of the last surviving apostles. Amalemba makalata ngati one of these. Analemba kalata yoyamba iwiri achita analemba buku la Yohane. Okay. Tizanene mabuku ake apitadi kwa kutali kwa anenelera. Koma no sizikuthanda zimenezo. Yohane akuyimira inu ndi ineyo. Anokukwaniritsidwa kwa uku kwa masula wa buku lili kuyimira tifikako ndi buku yimira chani. Right? Mabuku ndi uthenga wa maiziro amene ofuna apite ku dziko lapansi. Ndi uthenga wa ulosi. Buku limene linatsekera ndi buku la Daniel. Buku limene kusegula ndi buku la Chivumbulutso. Sotoona zonsezo musogolomo ndizipanga proof mu Bible, right? So buku la Daniel inasekera buku limene linamasula buku la Daniel ndi Chivumbulutso. So akuwuzidwa kuti aseguleka buku la ulosi, the prophetic book at the end of time. Chivumbulutso 11 akuti adzamwera mboni zanga ziwiri ndipo zanenera masiku 1,000. So ngakhale anawuzidwa ndi Yohane atani ayenera kuti kunenerera. Akuti Yohane ndi amene amafunika atani anenerere, koma kuanenera kumapita nthawi ndi yani ndi mboni zake za Mulungu zingati ziwiri. Ati zanenera masiku 1,000 ndi mazana awiri mphambu makumi asanu seta. So awazikuruza iforia ngakhale uthenga wabwera kwa Yohane akuyimirira ufumu wa Mulungu umene utakhaye kumapita nthawi, imene akuyimirira anthu a Mulungu amene atakhaye kumapita nthawi. Anthu a Mulungu amene akuyimirira yani akuyimirira mboni ziwiri wachakuti yani pamaso pa mboni ziwiri zitanoyipa atani aphedwe. So mboni ziwiri zikuyimira gulu lomalizira imene upereka umboni womalizira kufumu wa ndani wa Mulungu. Okay, ati izo zinanenerera 1960 days machitana kulalika kwa padera kumapita nthawi mazaka 126 ndipo uthengawo upitadi ndipo ulowa. Okay, so titakuona tuno kabuku kakuno kakudyedwa ndi zikupanga parallel zimene zinachitika. So tikaona ma parallels ake tiona kuti apapa chifukwa chani ndimanena kuti Chivumbulutso chapter 10 ndi 11 zimafunika zibwere before Chivumbulutso chapter 8. Chifano Chivumbulutso chapter 10 ukamba za buku laling'ono, Chivumbulutso chapter 11 zokamba zamene buku laling'ono likadyedwa ndi anthu a Mulungu lipangisana anthu a Mulungu apite ku dziko lapansi. Chifano Mulungu apasa mphamvu kuti akatani akanenere. Andikupasira mphamvu tisalino Chivumbulutso 10 machitidwe 10 verse 30 Yesu atono Yesu Kristu amapatsa zimwe ndi mphamvu, right? Okay, in English I shall give power to my witnesses. Acts 10 they didn't know how Jesus Christ was anointed with power and the Holy Ghost, right? So Chivumbulutso chapter 10 and 11 zofunika zibwere before Chivumbulutso chapter 8. Chifukwa Chivumbulutso chapter 8 pali miliri kapena malipenga 7, koma pakati pa lipenga 6 ndi 7 pamene tikuonapo yani Yohane akudya kabuku. Kenako mboni ziwiri zikanenera mwanjinani Yohane akuyimirira anthu a Mulungu, Yohane amayimirira mboni ziwirizo, right? So titaona no izizi zofunika zitike before, and even tikaona buku la Ezekiel itiuzanso Ezekiel akudya yani kabuku kang'ono, kenako anthu a Mulungu akutana kusindikizidwa, kenako chisokonezo chikubwera pa dziko. Mukuona wenepe nikuona ndwena kuti no sequence of events apapa Mulungu anayikira dala kuyika pakati pa miliri 6 ndi 7 kuti tikazoti no muliri wachi number 7 umene ukupanga declare kuti ufumu uno wamba kukhala ufumu wa Khristu ndi Mulungu wake. Zimene zipangisa kuti zimene zichitike ndi Mulungu zimene wachita mu the real book movement ndi mboni ziwiri. Okay, so let's turn in parallel. Ezekiel after atadya kabuku kang'ono kacha anaona kuti yani anaona kuti no kutha kwabwera pachani pa dziko lapansi, kubwera njala, nkhondo, right? Zonse zoyipa zobwera pachani pa Israeli, koma pakhala anthu ochepa amene atapulumuke ndipo anthu amene akhala kuyima pachani pa phiri. So tendoneni zimene zizi Ezekiel chapter 2 verse 3 mpaka na 6 ali bwanji. Verse 2 ndipo iwe wobadwa ndi munthu, atero Ambuye Yehova kwa dziko la Israeli kwatha, kwafika kutha kwace pa ngodya zinayi za dziko. Verse 3 tsopano
tsono tsopano kwakudzera kutha kwako tiyambire verse 3. Tsopano kwakudzera kutha kwako ndipo ndidzakutumizira mkwiyo wanga ndikukuweruza monga mwa njira zako ndipo ndidzakubwerezera zonyansa zako zonse. This is verse 6. Yeah. 7 verse 6. Kutha kwafika kutha kwakugalamukira taona kwafika. Yeah, so Ezekiel akutha kuona no atikutha kwafika pa ngodya zinayi zachani za dziko. Tikamona Yohane akuona masomphenya. Yohane anaona kuti yani Yohane anaona atikutha kwabwera pa ngodya zinayi zachani za dziko lonse lapansi. Pamene ngodya zinayi za dziko akulikamba ndi dziko la yani la Israeli. Muona? So akamba za kutha kwadza. So tikamakamba za kutha kwa kamba za last siege. Paja mfumu ya Israeli inali Zedekiya. So kutha kumene kudapangitsati Nebukadineza abwere kumaliza zawo ngechita chilichonse. Ndipo kudapangitsati no Ezekiel akhale mu chipululu. So idapangitsati Yerusalemu akhale chipululu kwa zaka 70. So Ezekiel amalosera makosa kutha kwadza, right? So akupereka uthenga wa Mulungu ndi akuti man izi zinthu anthu sakumverani, right? So Mulungu anamuza kale ndani Ezekiel lamo ndipangitsati nkhope yake ikhale yokwiya pamaso pawo. Chifukwa anthu sakulani sakumvera. So uthenga umene Ezekiel akulalikira ndi umene ifani ndi uthenga umene anadya. Anamuza pali mauthenga atsoka, mauthenga achisoni ndi mauthenga amalire. So Ezekiel akulalikira uthenga kuti umene kunakosa kutha kwadza. So nengo kuchikubwera, right? So anthu a Mulungu somapera nthawi akulalikira buku la yani la Daniel. Akulalikira so yani sabuku la chivumbulutso kabuku kang'ono kacha Kaulosi. So yozo makulalika ndi uthenga ufumu andani wa Khristu. Komanso akulalika zakutha kwa ufumu andani wa Lucifer. Kuti no ufumu wa Lucifer ulibe mphamvu pa anthu ake. Ndipo anthu a Mulungu atuluke mmenemu, right? So titaona no parallel iyi ndi ikulu kwambiri. Tithakwena kupanga parallel mu chapter 7 verse 1 to 3. Tawerenga mu 7 verse 1 to 3 aliya. Verse 1. Zitatha izi ndinaona angelo anayi ali kuyimirira pa ngodya zinayi za dziko, akugwira mphepo zinayi za dziko kuti zingawombe mphepo pa dziko kapena pa nyanja kapena pa mtengo uliwonse. Verse 2. Ndipo ndinaona mngelo wina anakwera kuchokera potuluka dzuwa, ali nacho chizindikiro cha Mulungu wamoyo. Ndipo anafuwula ndi mawu akulu kuyitana angelo anayi amene analandira mphamvu kuipsa dziko ndi nyanja. Verse 3. Nanena, musayipse dziko kapena nyanja kapena mitengo kufikira titatsindikiza chizindikiro akapolo a Mulungu wathu pa mphumi pawo. So tikutana kuti no akuti Yohane akuona no yani. Yohane akuona angelo anayi. Ndipo bwa angelo wina ndi chizindikiro. Lero musayipse mpaka tatsimikiza cha akapolo athu. Manjerena pamene akuona angelo 4 pa ngodya ya dziko. Zinthu zano chiwonongeko chomaliza chikutani chikubwera pa dziko lapansi. Zimene chiwonongeko chomaliza chikubwera Mulungu akugwira mphepo zinayi zikuti chani kuti anthu akapota akusindikizana. Nawo mafuna kunena ndi sizoti paide angelo eni 4 akugwira mphepo zinayi. Now if angelo akugwira mphepo zinayi, angelo ndi akulu bwanji? Okay, mphepo zinayi zinguyimira miliri isanu ndi iwiri. Angelo sizolali kodi literally ora akugwira mphepo zinayi. Angelo akuyimira Mulungu kuletsa zinthu zimene zikufunika zidze pa dziko. Zimene zikufunika zidze ndi yani miliri isanu ndi iwiri. Ndi destruction imene anthu apanga paokha. Okay, pano anthu akuononga dziko, akupanga ononga chilengedwe, apanga zosiyanasiyana koma Mulungu akuzigwirabe. So ife kanthawi tino anthu amukana Mulungu asiye anthu ku zinthu zimene afunazo ndi za Mulungu okha. So parallel iyi ndi imene akuona pa Ezekiel chapter 6 kuti no kwatha kwadza. I think in Ezekiel chapter 7,
So even my chapters they are parallel. Ezekiel 7, chapter 7. Right? So Yohana akuona choncho ndakuona kusindikizira kwa andana kwa anthu a Mulungu. So tikaona zimene Yohana akuona ndithu anthu a Mulungu aona akusindikizidwa ndi ngelo ochoka kuti kummawa. So ndi pazakhala ngelo ali ndi chizindikiro no kusindikizidwa ngothandiza erase kuchosa kwa tchimo pamphumi pa anthu a Mulungu. Kwa anthu a Mulungu sankhalenso ndi linga lenasero ochimwa yayi. So izizi zomangiranso parallel kuti ku Ezekiel. Tuoneni pa Ezekiel chapter 7 verse 13 to 14 ndi 15 yali bwanji. Verse 13. Pakuti ogulitsa sadzabwera kuchilungu. Yambireso verse 13. Pakuti ogulitsa sadzabwera kuchogulitsacho chinkana kali ndi moyo. Popeza masomphenyawo akunena unyinji wace wonse sadzapita pachabe. Ndipo palibe mmodzi adzalimbitsa moyo wace mpulupulu yace. 14. Aomba lipenga nakonzeratu zonse, koma palibe womuka ku nkhondo. Pakuti mkwiyo wanga ukhalira unyinji wace wonse. Verse 15. Kunja kuli lupanga ndi mkatimo muli mliri ndi njala. Wokhala kuthenso adzafa ndi lupanga. Ndi okhala m'mudziyo njala mliri ndidzamutha. So tikaona papa anthu a Mulungu, anthu a Israeli amatetezedwa ndi Mulungu. Koma chifukwa pa nthawi iyi mafumu a Yuda anankana Mulungu. Chichitika nchani? Mulungu akwasiya anthu oti akumane ndi zotsatira zonkana ndani? Mulungu. Mulungu akuletsa dzanja lake kuti awateteze. Muona pamenepa? So chichitika nchani chifukwa Mulungu aletsa dzanja lake? Kubwera nkhondo. Nawo chifukwa azingidwa okhala kunja kwa mzinda aphedwa. Amene ali ngati ife azingidwa afa ndi njala ndi muliri. Muona pamenepa? So tikamakamba za mkwiyo wa Mulungu. Mkwiyo wa Mulungu ndi pamene Mulungu wasiya dzanja lake. Kusiya kutani? Kuteteza. Ndikukulola iweyo chimene umafunachi. So ankana iye kuti chikupeze. Awo ndithu amapesa tikamakamba za miliri ya Mulungu. So ukukamakamba za mkwiyo wa Mulungu. Mkwiyo wa Mulungu ni Mulungu kusiya kuletsa choopsacho pokudza. Poti wamukana na Yesu akusiya. Nechina ichonse chikutani? Chikudza. So ukukhala ndi moyo umene umafunika uzikhala popanda nani? Popanda Mulungu. Chifukwa ana Israeli amukana Mulungu, Mulungu aulula zonse zotsatira zanani? Zagwere. Na Yesu angozisiyaso. Ndimoziponso dziko lapansi. Chifukwa dziko lapansi lamukana Mulungu, Mulungu azalisiya. Ndi miliri 7 zatani? Izaga. Manje ena zinthu zonyasa zonse anthu akhala kupanga ma experiment. Yesu lapanga block out zuwa. Kuwononga uzomeya. Mwangomanga zinthu basi. Komano udabwera ma predictions anthu amene amachenjeza sakutani? Sauchitika. Nthawi izo zatani? Zachitika. So titaona nkhani ya miliri ija titayipesana pano pano. Mkwiyo wa Mulungu ndithu ndi Mulungu amene wasiya. So kodi ndi chifukwa chani zimene zimachitika mu Israeli? Chifukwa chanena kuti tikaona Israeli unali ndithu mu chinyengo chachikulu. Israeli anthu wamba amapembedza molakwika. Komanso azisogolera amwe Israeli amapembedzanso milungu yabodza. So Mulungu amafunika atani? Akonze nyumba yake. Unaona? So izi zimene zimachitika mu Israeli. Anditiona kumapeto a nthawi Chikhristu nachonso chikhalanso tuno kuli chisokone kwambiri ku Chikhristu. Anthu a Mulungu apembedza molakwika. Azisogolera kupembedzanso molakwikanso. Wa Mulungu afunika za siyanisi pakati pa tirigu ndi chani? Ndinasogola. So izo zimene zichitika. So tikaona even panopa mu Chikhristu panopa pali ndithu apostoli pali kupatuka mu Chikhristu panopa pamene zikukhalira. Anthu wamba kupembedza amene angafunire.
komanso tikaona atsogoleri a mipingo ambiri ma denominations akupembedzanso mabozaso. So Mulungu afunika asiyanise pakati pa tirigu ndi msongole. So izo zimene zinachitika ku Israeli zimene zinachitika nthati. So tiyendo mapembedzero a anthu a Israeli amachitika motani. Okay, Ezekiel 8 verse 5 mpaka 14 atiyani. Verse 5. Pamenepo ananena ndi ine, wobadwa ndi munthu iwe, kweza maso ako ku njira yolowa kumpoto, ku njira yoloza kumpoto, ndipo taona kumpoto kwa chipata cha guwa lansembe pano ili la nsanje polowera pali 11. Ndipo pamaso pawo panayima amuna 70 aakulu a nyumba ya Israeli, ndi pakati pawo panayima Jazaniya mwana wa Safana, munthu aliyense ndi mbale wace yazofukiza ndi mbale yace yazofukiza mdzanja lace, ndi fungo lace la mtambo wazonunkhira linakwera. 14. Pamenepo anadza nane ku chitseko cha chipata cha mnyumba ya Yehova choloza kumpoto, ndipo apo panakhala akazi akulirira Tamuzi. Okay, thanks. So tiona anthu amene apembedza mulakwa ifano muganize kupita kukachisi, right? Ndipo nakweza maso anga ku njira yolowera kumpoto yaya wakachisi, right? Ari taonani yani kunachitika fano la nsanje makamaka kugwa la nsembe limene wachitika nsembe ataona ngati fano ili la nsanje mwanjinena paja Mulungu anati no ndine Mulungu wa nsanje usakhale nayo yani milungu ina. So anthu a Mulungu chitika nchani? Anthu a Mulungu chitika nchani? Chitika nchinena kuti anthu a Mulungu wa atani apezeka kunena kuti akuyira. Anthu a Mulungu akuyika mafano mwanjinena akupembedza milungu ina, akupembedza mosiyana ndi mene Mulungu amatani amafunira. So chichitika nchani? Ana anapezanso amuna 70 akulu a nyumba ya Israeli mwanjinena azitsogoleri nonso pano ati panayimanso Jazaniya mwana wa Safana, aliyense mbale yake yazofukiza nzanja yake ndi fungo lake la mtanda wazonunkhira linakwera. So anthu awa tikaona bwinobwino akukhala ngati autani akupembedza, koma tiona nawo tuno anthuwa misana yawo inali kuti inali kukachisi mwanjinena samapembedza Mulungu mapembedza yana amapembedza dzuwa. Tiona kuti zinakhala choncho, ndipo ali kumeko azimayi mwalo muti apemphere amaliriranso ya mtamu. So aliyense mu Israeli zimaoneka ngati akupembedza yani molapika. Nikona Ezekiel anamuza akulu anthu atu sakumverani, right? So Ezekiel ngakhale ali kutchiba, Ezekiel akuona zonse zimene zichitika kuti ku Israeli akuona kuzera muyani masomphenya. Okay, so muone mene pa verse 16 amuna aja anaona Ezekiel anatata. Ezekiel verse 16 aliyani Verse 16. Ndipo anadza nane ku bwalo la mkati la nyumba ya Yehova, ndipo taona pa khomo la kachisi wa Yehova pakati pa khonde lace ndi guwa lansembe panali amuna ngati 25 akufulatira ku kachisi wa Yehova ndi kuyang'ana kumwamba napembedza dzuwa kumwamba kummawa. So munthu anati anthu analika ngati zofukiza manyamawo ngati akapembedza Mulungu ali mkachisi, komano akuchita zonyansa zawo ali mukachisi apembedza dzuwa kuti kummawa. Malo moti apembedze Mulungu akupembedza dzuwa. So leronso munthu anati no mmakachisi ambiri zimene zikuchitika anthu amapita mmene kumabhayibhulo manje komano zimene akukamba
zinthu zosemphana ndi Mulungu. Zosemphana ndi zimene Mulungu akufuna. Ndipo chifukwa chimenechi pamene masomphenya abweranso kwa ndani? Kwa Ezekiel. Terenga Ezekiel chapter 9 verse 1 ndi 2 ali bwanji? Verse 9. Pamenepo iye anafuwula m'makutu mwanga ndi mawu akulu, ndi kuti asendere oyang'anira mudzi, aliyense ndi chida chake chowonongera m'dzanja lake. Ndipo taonani, anadza amuna asanu ndi mmodzi odzera njira ya chipata cha kumtunda choloza kumpoto, aliyense ndi chida chake chophera m'dzanja lake, ndi munthu mmodzi pakati pawo ovala bafuta ndi zolembera zawo m'chiuno mwake. Ndipo analowa nayima m'mphepete mwa guwa lansembe lamkuwa. Tipitirize. You are muted. Sorry. Okay, mana kuti Ezekiel anaona anthu 5 amuna anaona ngati oyang'anira mzinda. So tikana muno oyang'anira mzinda awa ndeta akuyimira chani? Angelo, right? Anasendera oyang'anira mudzi aliyense chida chake chowongolera m'manja mwake. So akuti anaona anthu 5. So mwa anthu 5 aliyense anali ndi chida chowonongera m'manja mwake. Koma mmodzi anali ndi chani? Malaita zinkhoni. Mmodzi anali ndi cholembera. Okay? So alipo 5, mmodzi wayo ali ndi chani? Chowonongera. Cholembera. Tikaona chapter 7 alipo angelo 5. 4 akugwira kudya, zinayi akugwira mphepo kuti saombe, mmodzi akubwera ndi chizindikiro cha Mulungu. So tinaona ni maparallels osangalatsa kwambiri. Tiwerengeni Ezekiel chapter 9 verse 3 and 4. Verse 3. Ndipo ulemerero wa Mulungu wa Israeli unakwera kuchoka pa kerubi pamene unakhalira kunka kuchiwunda cha nyumba. Nayitana munthu wovala bafutayo wokhala ndi zolembera zawo m'chiuno mwake. 4. Ndipo Yehova ananena naye, pita pakati pa mudzi, pakati pa Yerusalemu, nulembe chizindikiro pa mphumi zawo za anthu akuwusa moyo ndi kulira chifukwa cha zonyansa zonse zikuchitika pakati pache. Yes, so ngakhale zimaoneka ngati Chikhristu Yesu wabalika, aliyense wabalika, chichitika nchani? Akuti ulemerero wa Yehova unakwera kuchoka pa kerubi pamene unakhala kuyima pa chibunda cha nyumba, nayitana munthu wovala bafuta wokhala ndi zolembera nazo m'chiuno mwake. So panali mmodzi anali ndi zolembera m'chiuno mwake, right? So akuwuza kuti no, upechite pa anthu a Mulungu ukayike chani? Chizindikiro pa mphumi pawo. Tikaona kuti chivumbulutso chichitika nchani? Angelo 4 akugwira mphepo zinayi. Mmodzi akubwera kuti no, usayiphe mpaka tayika chani? Chizindikiro pa mphumi. So ngakhale mu Israeli sonali sanali woyipa yayi, panali anthu ena amene sanali otani? Sanayipa. So tikamaona chinthu chichitikachi, Ezekiel anaona ngati angelo wina akubwera kuzayika chani? Chizindikiro. Ena 4 azipha pambuyo pawo. Tionana tuno zimene zinachitika mu reign ya Zedekiya. Ezekiel anatengera mu siege yachiwiri. So zimene akuona Ezekiel zimene zinachitika Ezekiel amabwera kumalizira. Osati Ezekiel, Nebukadneza akamabwera kumalizira. So Nebukadneza akamabwera ku last siege anapha aliyense. Komano anthu amene anatengedwa kupita ku siege yomalizira ndokhala amene ndi chizindikiro yani pa mphumi pawo. Mwanjira ena izimene ulosuku kufotokoza onera kuti no kutha katani kwadza. Komano upite ukasike chizindikiro pa anthu amene akutani akuso. Tikaona ma denominations tikaona ma groups osiyana-siyana tikaona ngati na aliyense ndi basi palibe, aliyense ndi panje. Komano pali anthu amene Mulungu ayika chani? Chizindikiro. Anthu amene
ali ndi chizindikiro cha Mulungu, anthu amene ali ndi mzimu wa Mulungu mkati mwawo. So just before kulekana kwa Mawiti ndi Mathias kuzakhala anthu a Mulungu amene ali ndi chizindikiro cha Mulungu, amene akuzasindikizira kumapetopeto kuti no akufika poti nosangatani sakachimweso. Komano panali anthu amene zimanyasa zimene zoyipa zimachitika, ndipo anthu amarani amayankhulirako. Tawerengani Ezekiel 9 verse 5 to 6. Verse 5. Nati kwa enawo nditi. Verse 5. Nati kwa enawo nditi kumva ine, patani pakati pa mudzi kutsasa ine, ndikukantha maso anu, ndikukantha maso anu asalekerere, musachite chifundo. 6. Iphanitu nkhalamba, mnyamata ndi anamwali, makanda ndi akazi, koma musayandikira munthu aliyense ndi nacho chizindikiro, ali nacho chizindikiro, ndipo muyambe pamalo anga opatulika. Pamenepo anayamba ndi akuluwo anali pa khomo pa nyumba. Yeah, so mwanjinena tikamakamba za kusindikizidwa kwa anthu a Mulungu, mwanjinena tikafika pa chapter 7 tikamakamba za kusindikizidwa kwa Mulungu, mwanjinena zikukamba za pakati pa anthu a Mulungu. So pakati pa anthu a Mulungu pali gulu lina limene likuchita zoyipa, pali gulu lina limene silikuchita nawo, mwanjinena ali ndi mzimu wa Mulungu mkati mwa mzimu wawo, right? Komano pozachitika the special seal ya pamphumi imene ili complete removal of sin from the mind, right? Anthu awa akazachosedwa kuti atonement mbiri yonse yachabe m'maliro ayo yachosera, anthu awa azakhale achitidwa chisomo choterocho. Chisomo chonena chiyani? Malipenga asanu ndi awiri azamba kuoma, ndikuononga anthu ena onsewo amene amanamizira kupemphera koma asali olumizana ndi Mulungu. Muona? So apa atanamba kuti ana kuntunda namba kwa akuluakulu ndikupha aliyense. So angelo amamusata ujanayi ndi cholembera m'manja mwake, ndipo Yesu akang'ompeza alebe chizindikiro ni nyamata kanakula amaphera pati amaphera pomwe. So zikati no after tikaona chizindikiro chapter 7 tikaona kusindikizidwa kwa anthu a Mulungu, afterwards tikufika tonechani ziweruzo pa anthu amene sanandeye chizindikiro. Kuna ati manena kuti tikamakamba malipenga asanu ndi awiri zikuyimirira the destruction imene upangidwa parallel ndi chani ndi Ezekiel. Tawerengani Ezekiel chapter 9 verse 8 ndi muwerenga 7 verse 16. 9 verse 8. Ndipo kunali ali mkukantha iwo, nditatsala ine ndinagwa nkhope yanga pansi ndikufuwula ndikuti, kalanga ine, Ambuye Mulungu, kodi mudzawononga otsala onse a Israeli pakutsanulira ukali wanu pa Yerusalemu? So imanekaye so akuti Ezekiel mpaka analira kuyang'ana pasi, kodi muzalola ukali wonse utsanulire pa Israeli? So which means tikamakamba za malipenga asanu ndi awiri aja ndi ukali wa Mulungu pa Yerusalemu. Mwanjira nonse Yerusalemu ali ku Palestine, no, koma ndi ukali wa Mulungu pachani pa Israeli amene ali mwa Khristu. So mu Israeli amene ali mwa Khristu pali ena amene atagonjere ku dziko lapansi, koma pali ena amene azilira ndikusamoyo pa zonyansa zimene zichika chani mu Chikhristu, makapaka nthawi imene yemba achilombolani luikikidwa yeti. So Aisraeli mwa Khristu amene atatsutsana ndi lemba la chirombo azakhala anthu amene akuusa moyo pa zonyansa zimene zola muchani mukachisi, amene azalale chizindikiro cha Mulungu. Koma Aisraeli amene azagwirizana nalo dziko lapansi, Aisraeli amene amba kale, Akhristu amene amba kale kupembedza monga dziko lokufunira, Akhristu amene amba kususana ndi Bible mwana amba lina siona mbali na chonje, Akhristu amene ndithu nthawi amene azaligwirizana ndi dziko pa nkhani ya lemba ya chirombo. Akhristu awa ndi amene azalandire malipenga asanu ndi awiri. So
Tikamaka nkhani yakusindikizidwa ndi malipenga asanu ndi awiri zikukamba kwa akhristu, just as apapa anthu asindikizidwa koma akuona chigulu chambiri chikutani chikuwonongedwa. It's the same way mu Christianity, ndi gulu limene lizatuluke logonjetsa ndi 144,000 basi amene atasindikizidwa. Tikaona chikhristu panopa, chikhristu amachitenga kuti khanga ndi 2 billion, okay, so tione pa 2 billion ipa only 144,000 amene akutani akusindikizidwa. Tinakamba kale phunziro la 144,000, so sindifuna ndiloweso umeneko, right? So gulu limene lili likupangira typify ndaling'ono ndithu tikapanga kompera ndi chikhristu chonse mene chilili panopa. So izinso naona anamba unaona kodi ino mutha gulu lonse, right? Tawerenga Ezekiel 7:16 aliyana verse 16, ndipo akupulumuka kwa iwo adzapulumuka, koma adzakhala kumapiri ngati njiwa za kuzigwa, onse akubuwula aliyense mphulupulu zake. Yeah, so ara anthu azakhala kuti akubuwula aliyense mphulupulu zawo, koma ara anthu amene akupulumuka azakhala kuti ali kumapiri ngati njiwa. So kuwononga uwu ndi kuwononga kwa opembedza ayani abodza, okay? So mwanjirena anthu amene azakhala akupulumuka anthu amene asindikizidwa, koma kukati akapulumuka azakhala kuti ali kumapiri. So tioneni kumbali ya Mulungu, kone mbali ya Mulungu maparallels amene akuyenda bwanji. So taona kale kuti no tinawerenga verse tawerenga kambiri, so apa sitiwerenga. So Ezekiel chapter 7 verse 1 to 3 taona kuti no pali ndithu kusindikiza kwandani kwa anthu a Mulungu, right? Anthu a Mulungu akasindikizidwa chikusatira ndi yani? Anyways, mina tawerenga Ezekiel chapter 7 verse 3. Muwerenga Ezekiel sorry, chapter 7 verse 3. Tawerenga 7 verse 3 aliya. Nanena, musayipse dziko kapena nyanja kapena mitengo kufikira titasindikiza chizindikiro akapolo a Mulungu wathu pamphumi pawo. Kuti musayiphe, musayiphe ya tunda nyanja ni mitengo kapena kufikira titasindikiza zinthu. So mwanjirena chionengeko chikubwera apapa chikubwera pa iwo amene sanakhulupirire ndani Mulungu, koma akuzichoka akhristu, akuzichoka ife ndife otsa ife omakuti, kumane iwo alibe mzimu Mulungu mkati mwawo, alibe kulumikizana pakati pa iwo okhanena ndi Mulungu. Chimene amaziwa akamati akusatira Mulungu ndoti mwina akupereka chopereka kutchechi kwawo kapena akusatira malamulo akumpingo kwawo, kumene koko kwa iwo ndi kupembedza Mulungu, koma pa iwo khalibe kulumikizana pakati pa iwo ndi nani ndi Mulungu, sapemphera pawokha. Unaona? So anthu amene sazalanda chizindikiro cha Mulungu, anthu amene andira chizindikiro cha Mulungu apa ndi anthu osale ali obada akale mwatsopano, ayinizimu Mulungu inde kuona memory yawo ndi imene inatsala. So memory ikupangidwa wipe out pamene chizindikiro cha Mulungu yatani chokera pa mphumi, Mulungu wonse watunthu ulimangirawo. So tifuna tivezese nkhani yachani ya chizindikiro. Chizindikiro cha Mulungu si tsiku, tinaona kale last time. Koma ine tangowerenga ni 1:21 verse 21 22 ndi Efeso 1 verse 13. Tifuna tivezese chizindikiro cha Mulungu mapita nthawi. Tawerenga Korinto 1 verse 21, koma iye wakutikhazikitsa pamodzi ndi inu kwa Khristu natidzoza ife ndiye Mulungu. 22, amenenso anatisindikiza chizindikiro natipasa chikole cha mzimu m'mitima yathu. Ephesians 1 verse 13, mwa iye inunso mutamva mawu a choonadi, uthenga wabwino wa chipulumutso chanu, ndi kukhulupirira iye munasindikizidwa chizindikiro ndi Mzimu Woyera walonjezana. yeah. So ineyo ndineyo ngandilo obada soma ngati munthu obada soma which ni munthu obada soma ndili kale ndi chizindikiro cha Mulungu, nkhani ya chipulumutso ndiyosimikizidwa kale kwa ineyo, right? Pane ndi chizindikiro cha Mulungu, komano anthu amapita nthawi kulanda chizindikiro cha Mulungu osati mzimu wawo kumamulira pa mphumi. Mwanjirena akulandira that final seal of approval kuti no awa ndi anga sanga chimwenso. Mwanjirena
malingaliro oyipa ati anachosedwa, sangaganize zoyipa, sangabwererenso mbuyo. Anthu awa ndi amene azasanduke gulu la 144,000. So mwanjira ina, just as nthawi ya Ezekieli amene anasindikizidwa sanalande nawo maweruzo, sanaphedwe nawo, sanawonongedwe, chimodzimodzinso kumapita anthu a Chikhristu, anthu a Khristu amene azasindikizidwe pamphumi pawo sazalandira malipenga asanu ndi awiri. Okay, right, tikuona muno bwino. Chimbuzo 8 verse 1 to 3 ndimene kupanga parallel Ezekiel chapter 9. Ezekiel chapter 9 tikuona kuwonongedwa kwachana kwa Khristu aboza amene anali mu Yerusalemu. So mu chapter 8 verse 1 to 2 tikuonanso ndithu malipenga asanu ndi awiri amene akuwomba pa dziko lapansi kuti akaononge akhristu abodza mapita nthawi. So ndithu pazakhala ndithu kulekanitsana kuonekeratu Mulungu azapanga choncho kuti no awasiyanga. Taonani Chimbuzo 8 verse 1 to 2 alijana. Simon simutawerengako Chimbuzo 8 verse 1 to 2. Okay, Chimbuzo chapter 8 verse number 1. Yeah. Ndipo pamene anamasula chizindikiro chachisanu ndi chiwiri, munali chete mwamba monga mwa nthawi ya ola latheka. Ndipo ndinaona angelo asanu ndi awiri amene anayimirira pamaso pa Mulungu, ndipo anawapasa malipenga asanu ndi awiri. Yes, so lokutana tuno atangera opasena malipenga angati asanu ndi awiri. Mwana ene so angera opasena malipenga asanu ndi awiri. Zimene zuru za ifore yani. Munga ngati anthu a Mulungu atasindikizira ku Ezekieli chinachitika nchani? Unachitika so nkhani yoti no ku Ezekieli atasindikizira anthu sore, ku Ezekieli atasindikizira chinasepera nchoti no panabwera angelo wang'ana mudzi amene anamba kupha aliyense patala pokhala pamene ndi zinthu za Mulungu. So ali malipenga asanu ndi awiri akula anawapasidwa kwa angelo kuti ambe kusanira pachani pa dziko lapansi. Okay, so taonani malipenga wasakukhudza anthu ena ake. Ndipo pamene timadziwa kuti malipenga ndi miliri isanu ndi iwiri. Towerengani Ezekiel chapter 9, chapter 9 verse 4 ndi 1 alija. Chivumbulutso chapter 9 verse number 4. Ndipo mngelo wachisanu anaomba, ndipo ndinaona nyenyezi yochokera kumwamba idagwa pa dziko, ndipo anampasa iye chifunguliro cha dzenje la mphompho, ndipo ananena kwa ilo kuti isayipse udzu pa dziko kapena pa chibwiriwiri chilichonse kapena mtengo uliwonse, koma anthu amene alibe chizindikiro cha Mulungu pamphumi pawo ndiwo. Mapana amenepe. So anthu amene akulandira malipenga amene akupanga affect anthu okhawo amene alibe chizindikiro cha ndani cha Mulungu pamphumi pawo. Mapana amenepe, which means unena kuti malipengawa ndi miliri imene kuwononga anthu amene alibe chani chizindikiro cha Mulungu. Mwanjina akhristu onse abodza azatulukira pati amene pa dziko lapansi zatulukira pati pamene papa. Muona? So iyo nchimene Mulungu azapanga kuti alekanise ndithu mopadera kwa dziko. Okay, paja ndaye Ezekieli ananena kuti yani Ezekieli ananena osapulumuka zakhala kulira mapiri yese kulira mphumphu zake. Kumana anthu a Mulungu opulumuka nthawi imene azakhala kuti Ezekiel chapter 14 verse 1. So Chimbuzo 14 verse 1 tawerengana lero. Ndipo ndinapenya taonani mwana wankhosa ali kuyimirira pa phiri la Ziyoni, ndipo pamodzi ndi iye 40,000 khunza anayi akukhala nalo dzina lace ndi dzina la Atate wace lolembedwa pamphumi pawo. Yes, so nthawi ya Ezekieli anthu okhawo Ezekieli adali muno nga anthu onse yankhulira apasida akale Ezekieli chapter 7. Anthu onse amene akupulumuka kuti Mulungu chimeyi ndi amene ali dzina la Atate pamphumi pawo. So ali ndi khalidwe la Atate pachani pamphumi pawo. Muona amene so gulu limene lili ndi lokhalo limene lizarani
lizapulumuke. So anyways, phunziro lathu la lero ndimafuna ndingoonesa chinthu chimodzi. Timafuna tionese ma parallels kuti zikakhale zosindikizika kunena kuti no tikamakamba za malipenga asanu ndi awiri, malipenga asanu ndi awiri awa ndi miliri isanu ndi iwiri. Anditaoneseratu no buku la Ezekiel ndi buku la Yankho la Chikumbutso zikuyenda limodzi. Andi tikati tigwiritse ntchito ma parallels, ma comparisons zimene tiona nawo kuti no malipenga asanu ndi awiriwa ndi thudi ndi miliri isanu ndi iwiri. Andi ino ndi ineyo tili ndi chisomo chifanano, tili ndi ubale ndi Mulungu. Ngati alipo mwina ena atha kuonera letaona kuti alibe ubale ndi Mulungu, tawukirane kuti no ndi nthawi yabwino kuti munthu akabadenso matsopano kulapa machimo ake ndi kulowa mu ubale pakati pa iye ndi Mulungu kudzera mwa Khristu Yesu. Iyo ndi chipambano chimene tapatsidwa. Andi sitifunika tichite chidayo chapadera kuti tisindikizidwe, no. Ife tikuyenera kufika nthawi iyi ndikulandira yani chizindikiro chake, sizokuti ndi za ntchito yayi. Koma Khristu amene atafika nthawi iyi ukhala amene ali woyembekezera ndi Mulungu nthawi zonse, amenewo ndi amene atalandire chizindikiro cha Mulungu pamphumi pawo. Tiseke tipemphere. Mbuye fathokoza mapadera ife chisomo chanu, funa tipemphe kuti mupitirize kukhala nafe pa nthawi iyi kufikira pamene tamaliza programu athu. Yesu Khristu mpera. Amen. Amen.